cue box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Nôl â ni felly, I Stadiwm, y Principality. Croeso nôl I Stadiwm Principality, rowndiau terfynol CENEDLAETHOL y dynion sy'n cael yn sylw ni, ac I ni newydd weld Caernarfon yn cael chwip o fuddugoliaeth yn erbyn Clwb Athletic Pen y Bont o bwynt yn unig yn cipio cwpan adran 1. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Gêm gynta'r pnawn, chwip o gêm fel o'n i'n gweud. 2 gêm eto I fynd, ond pwy fydd yr arwyr? Pwy fydd yn cipio Cwpan y Bencampwriaeth ar uwch gyngred? Steddwch chi ar y soffa, gnewch eich hunain yn gyfforddus. Mae yna ddigon o gyffro ar y ffordd. Un gêm wedi bod a chyfleiddi gadarnhau taw Caernarfon a tha hi yn cipio cwpan adran 1. 2 gêm eto I fynd am chwarter wedi 5. Pontypridd yn erbyn Cross Keys, cwpan yr uwch gyngred, ond nawr I ni'n canolbwyntio ar Cwpan y Bencampwriaeth. Crwydriaid Llanelli yn erbyn Thondu. A mae'r cefnogwyr yn dechrau dod i'w seti, a dyma'r tîm sy'n mynd I fod yn edrych ar ôl y gêm hon. Mae Ifan Phillips gyda ni a Tom Hancock, prif hyfforddwr Clwb Rygbi Pontypool. Croeso mawr i'r ddau ohonoch chi. Nawr te, peth cyntaf, wneud I chi gochi chydig bach, codi embaras arnoch chi. Dyma luniau ohonyn nhw yn chwarae pan o'n nhw'n fach. Reit te, Ifan, ti'n di newid o gwbl beth oedran di fydda? O'n I ryw 19 fi'n cael ei o'n I oedran a lawr yn Eiland yn ennill cwpan dan 19 Sir Benfro, felly na atgofion melys iawn yn wara gyda clwb lleol a na be mae'r diwrnodau yma ar gyfer wrth gwrs. Tom, mae rai fi dynnu sylw at y Curls na. Y Curls yn cwata'r cluster fi'n gedi, atgofion da. Atgofion da yn wir, pa mor bwysig yw I rai o'r chwaraewyr sydd fydd yn heddi? Achos fel chi'ch doi, maen nhw wedi bod yn chwarae ers blynyddau maith, felly Tom, I gyrraedd y stadiwm, cartre rygbi Cymru, mae'n dipyn o achlysur iddyn nhw. Ydy, mae'n achlysur i'w gofio. Maen nhw'n chwarae trwy'r tymor yn eu call lleol nhw, clybiau lleol sydd yn yr un gyngred nhw, I gael y dydd mas yn y stadiwm arbennig dda un. Mae fe'n rhywbeth bydden nhw'n anelu tuag at a gosod targedau ar dechrau tymor, ond nawr bod nhw wedi cyrraedd, yn rhywbeth bydden nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n mwynhau a rili amsugno'r profiad. Reit te, wel wy'n credu allwn ni glywed gan Lloyd Lewis, mae di bod yn crwydro'r cae yn cael chydig o gwmni Crwydriaid Llanelli, ond cyn hynny, beth am I ni gael negeseuon yn dweud pob lwc iddyn nhw gan rai o wynebau cyfarwydd y clwb. Helo, shwmai, Steph Hughes yma. Just mae'n dymuno pob lwc I dîm Llanelli Wanderers yn rownd derfynol y cwpan. Pob lwc I chi boys, job gwych blwyddyn diwetha. Come on. Shwmai o Fiji, neges cyflym o phob lwc i'r Crwydriaid Llanelli Wanderers yn rownd derfynol y cwpan. Mwynhewch yn achlysur, ewch amdani boys. Fi'n siŵr bydd y cwpan yn dod nôl i'r clwb ar ôl diwedd y gêm. Pob lwc I chi gyd eto, bwl o fynaca. Gwych I glywed gan Steph Hughes a Iowen Cunningham fyna, 2 legend y gêm a sy'n cael cysylltiadau gryf iawn da'r Crwydriaid Llanelli. Right, fi gyda Sean Gale nawr, prif hyfforddwr. Sean, first and foremost, how are the nerves for you today? Well, as I say, we were lucky we did do it last year, but as I say, the want in this team at the moment is huge. So, yeah, the nerves are quite good, but it's more excitement, if I be honest with you, and giving the boys, this opportunity to play in the stadium, Yeah, brilliant. And with the experience last year, obviously a great win against Glynneath, very tight game. Would that experience help you come in again to the stadium today? Well, hopefully so. The boys have experienced it last year. So, at the end of the day, it's going to be down to small margins of the two teams. Thondu are an excellent team. And I like to think we've been unbeaten in the last 10 or 11 games. So we're confident, but we know we've got a big game in our hands. And Thondu are a great rugby club and also a great rugby side. Yeah, and for those at home who are not familiar with how Llanelli play,
What is your game style? How would you describe Llanelli? Obviously, we like to vary our game, but as I say, we've got a big kicking game with Nick Gale at 15. You know, he's got a real siege gun boot. You know, he kicks from 40, 50 metres. You know, up front, we're we try to be dominant. We like to have a good driving line out, but we also like to play a lot of rugby and score some tries. So, you know, it all depends on the weather. We can vary our game quite well, you know. Yeah, well, all the best today, mate. I'm really looking forward to you go. All the best. Diolch yn fawr. Cheers. Ie, dyna ni Crwydriaid Llanelli yn edrych yn barod am yr her, ond beth am ei gwrthwynebwyr nhw? Tondi, mae cefnogwyr nhw'n barod, maen nhw wedi bod yn y dre drwy'r pnawn yn mwynhau hunain. Ond o ran Tondi, mae un o'i chwaraewyr nhw wedi wynebu her bersonol iawn dros y blynyddoedd diwethaf. Enw i yw Harry Morgan a dwi'n chwarae i clwb rygbi Thondu. So rygbi dod mewn i fy mywyd ers i fi bod yn plant bach. Bod dad di chwarae rygbi, tad ci di chwarae rygbi. So ni di dechrau mas yn maes Celtic, so fi'n boi maes 10. Pan o'n i tua 12 mlwydd oed, o'n i di dechrau lawr yn Bryncethyn a wedyn chwarae i nhw wedyn. Mae'r ochr proffesiynol, mae'n eich swydd hi, so mae popeth o ti'n gwneud yn dibynnu ar beth o ti'n gwneud ar y dydd Sadwrn neu ar y penwythnos pan ti'n chwarae. Roedd e'n amser eitha galed, ac roedd rhywbeth angen fel rhoi i fi allu cario ymlaen. A roedd rygbi yn y peth hwnna, roedd ni ddim yn mwynhau. So ie, roedd y penderfynu yn eitha hawdd, ond anodd ar un tro, so oedd fel pros and cons i ddau ohonyn nhw. Fi wedi colli pobl yn fy mywyd i o iechyd meddwl, ac os ydych chi ddim yn siarad amdano fe, bydd neb yn gallu eich helpu. A mae help mas na. So mae rhaid i chi siarad yn gyntaf i allu gael y help na. Mae'r gym di chynachu fi hefyd, really. Mae'n teimlad o allu helpu pobl eraill trwy ffitrwydd. Mae'n rhoi llawer nôl i fi. Mae Tondi yn clwb really cymunedol. Just cymuned really fel agos gyda'i gilydd. Mae'r boys i gyd o'r ardal lleol. So mae'n clwb really dda. Rhywbeth, probably fi byth di meddwl bod yn ddeud eto, mae'n chwarae ar stadiwm fel hynny pan fi di camu nôl o chwarae'n proffesiynol. Ond na, mi ddyn emosiynol i fod nôl ar fel cae mawr fel na, ond rhywbeth fi'n hynod o cyffroes i wneud. Mae'n stori bersonol yn diwy a Harry fyna'n siarad mor dda. Mae mor hyfryd gweld e nôl ar y cae rygbi yn diwy ar ôl cyfnod anodd tu hwnt iddo fe Ifan. Ond bendant, mae'n gret i weld Harry Morgan nôl ar y ca, wrth gwrs, a fi'n browd iawn o gêm wedi cael cyfnod anodd iawn a mae wedi dod trwy'r ochr draw yn grwtyn well felly. Ond o ran chwaraewr rygbi, oedd e'n dipyn o dalent, chi'n meddwl fel mewn o'r oedd e'n dwyllodrus iawn, oedd ei basau'n lan, a mae'r talent dage yn amlwg gyda'r nifer o gapiau mae'n gael gyda'r gweilch ar y lefel proffesiynol a mae'r ddawn gydag e war unrhyw le. Mae'n chwarae cefnwr heddi, dwi'n fe? Yn gwmws, felly fi'n edrych mlaen i weld yn ware yn y cefnwr, achos mae hen digon o siarad ag e, mae'n mwynhau trefnu bob un o'i blaen e, felly bydd e gret i weld yna, ond sa'n gwybod siwt bydd e dan y bel uchel, achos dwt o beth yw e. Gyd i'n fynd o bas. Tom, Crwydriaid Llanelli, o'n nhw yma llynedd yn ennill cwpan adran 1, a chwarae teg, eithon ni yr olwyr a'r blaenwyr yn cyfuno gyda'i gilydd gystal. Dyma be ni eisiau gweld chwarae tebyg fel hyn heddi fe, mwy ohono fe. Mae lot o foes talentog iawn yn y ochr gyda olwyr a blaenwyr Crwydriaid Llanelli. Chi'n gweld nhw fan Lledaenu'r bel a dadlwython o Llanelli Llydan. Byddwn ni'n disgwyl gweld nhw'n gosod grym y blaenwyr ar y drod flan yn y hanner cynta. O fan hyn pan fydd cyfle, fi'n siŵr o weld Llanelli'n Lledaenu'r bel. Edrych mlaen, os gewn ni gêm fel y gêm gyntaf, ni'n mynd i gael chwipo bnawn a mae'r cefnogwyr sy'n gyrraedd y stadiwm ar hyn o bryd, wel maen nhw yn edrych mlaen. Mae'r dre yn orlawn, mae yna bobl yn canu mas na, maen nhw'n mwynhau hunain yn yr haul. I ni'n gobeithio bod chi'n mwynhau ble bynnag i chi'n gwylio, felly dewch nôl ato ni am yr ail gêm, Cwpan y Bencampwriaeth
y gic gyntaf cyn bo hyn. Croeso nôl i Stadiwm y Principality, Cwpan y Bencampwriaeth, Crwydriaid Llanelli yn erbyn Tondu ein hael gêm fewn i o'r pnawn. Ifan, sdim llawer i wahanu'r ddau dîm yn y gyngred. Ti'n disgwyl gêm agos? Yn bendant, dwi'n credu bod i mynd o'n gêm hynod o gorfforol, hynod o gyffroes. A fel nes i sôn, maen nhw wedi cwrdd â'i gili dwywaith Lenni'n barod. A mae'n gyfartal o ran y ddoi yn ennill yr un faint, felly mae un o'n nhw yn mynd i ddod ar y frigau pnawn ma. Dwi'n edrych mlaen i weld y cyffro wrth bod y gêm yn mynd yn ei blaen. A'r cefnogwyr hefyd, maen nhw yn barod i fynd. Dewch i ni ymuno'n tîm y sylwebu ni. English language commentary is available with Tom Hancock and Rhys William, ond yn Gymraeg, dewch i ni ymuno a Dydgu Morgan Howell, sy'n cadw cwmni i Griff McKee. Diolch Catrin, gêm anhygoel yn y gêm gyntaf, a dyn ni'n gobeithio am yr un peth yn yr ail. Crwydriaid Llanelli, digon o brofiad yn chwarae ar y lefel uwch. Rodri Owens, Lloyd Pike, y ddau yn y pac, fy nhw'n ei gwahaniaeth heddiw. A Josh Batcup yn y canol, fydd o yn sicr yn dangos i ddylanwad o heddiw. A cofiwch, gadwch chi gyda'r Josh Weeds i ffwrdd o'r fainc, fod ser yn y gêm flwyddyn dwytha yn Cwpan adran 1.
a Tondu. Mae'n brofiad yn y pac hefyd yn fan hyn gyda Jake Lewis a cyd-gapten y clwb Bowen Davies oedd o arfer chwarae i ben y bont. Stadiwm yn cael ei ganfed ymddangosiad i'r clwb heno yma. Mae o ar un asgell a Kane Woollerton. Gynt y chwarae i rygbi 7 bob ochr Cymru, mae o ar yr asgell arall. Andrew Moole fydd yn cadw llygad ar y gêm yn y canol. Prynhaw yma. Mae yna gyffro ar y teras. A mae yna gyffro ar y cae. Crwydriaid Llanelli yn erbyn Tondu. Yn rownd derfynol Cwpan y Bencampwriaeth. Ac yn codi hi i'r awyr Jonathan George. Mae'n adlamu yn ffafriol i'r Crwydriaid. Ac yn syth Llanelli i fewn i ddwy ar hugen Tondu. Mynd drwy'r dwylo. George yn cael ei hyrddio nôl. Yn dechreuad addawol i Crwydriaid Llanelli. Ac yn syth kick gosb i'r Crwydriaid. A maen nhw i gyd yn pwyntio at y pist. Nick Gale y profiadol fydd o'n saff yn mynd am y pist yma'n hyn. A dechrau addawol iawn i'r Crwydriaid. A dydgu union be fysa unrhyw dîm eisiau casglu'r bêl o'r dechreuad a wedyn mynd am y pist am dechreuad. Ie, dechreuad perffaith i Crwydriaid Llanelli. Tebyg i'r gêm, da ni newydd gael o ran gledd, pwyntiau cynnar, cyfle i fynd am y pist, just gadael i pethau setlo chydig. Mae'n ddiwrnod mawr i'r ddau dîm, i'r cefnogwyr, i'r hyfforddwyr. Gale felly yn llygadu y pist. Eto eleni, fydd o yn cael deud i ddeud yn y rownd derfynol. Dros 1000 o bwyntiau i'r clwb, a mae wedi methu hwnna i ffwr o'r traws. A mae hynny'n sioc i bawb yma yn y Principality. Bydd chwaraewyr Tondu yn gwybod pa mor gywir mae Nick Gale fel arfer gyda'r droed chwith yna. A'r sgôr dal fel oedd hi ar ddechrau'r gêm. Leave it now, Tondu! Ie, Tondu chydig bach fwy effron yr amddiffyn. Yn gwylio'r bounce o'r postyn. A da ni'n gweld Crwydriaid Llanelli yn ymosod eto. Yn ymosod lawr yr ochr agosa yma. Justin James. Mae'r bêl yn dod lawr y cae gan Tondu. Mae'n adlamu ffafriol i Tondu yn mynd am y bêl Nick Gale. Ddim yn casglu o'n pwysau enfawr ar olwyr Crwydriaid Llanelli man hyn. Let's use! Justin James yn uchel i'r awyr. Casglu yn effeithiol gan Jamie Murphy. Dwylo hyfryd gan Tondu yn dadlwytho. Mae wedi mynd mlaen yn y diwedd. A di Jack Hart yn gwylio'r bêl, ond Gale sy'n cicio i lawr y cae yn isel, yn adlamu unwaith dwywaith. Ond yn gwarchod hi, Harry Morgan. Fflachiad cyntaf o'r gêm i Morgan. Mae'n frwydr ar y tir am y bêl. Tondu sy'n gafel arni. Allan mae'n dod i'r bachwr Jake Lewis. Galwadau yn dod gan y Crwydriaid ac galwadau cywir y dyfarnwr yn gytun. Kick gosb i'r Crwydriaid. Isolated, lads. Yeah. Okay, time's off, lads. Sgwrs bach sydyn rhwng y dyfarnwr a Bowen Davies, cyd-gapten Tondu. Mae'n rhyw awel yn y Principality yn mynd o'r chwith i dde ar hyd y sgrin. Sgwni os fydd Nick Gale yn mynd am y pist eto man hyn. A dyna'r alwad. Cefnogwyr Tondu yn yr hael. Mwynhau hunain. Ambell i beint, dwi'n siŵr. Ie, Tondu yn cario yn gadarn, ond yn cael ei cosbi cyfle arall i Gale y fan hyn am y pist. Ie, chwarae tig. Diom yn bryn o hyder ar ôl methu cic. Oedd dipyn hawsach na hon. Mae Gale yn anelu unwaith eto.
Dio ddim yn siŵr. A mae o wedi methu yr ail gic, a mae'n edrych yn lloerig gyda fo'i hun. Ie, oedd hwnna'n y gic enfawr chwarae teg o gwmpas. Falle 40 metr, just yn gwyro i ochr chwith y pyst. Stay behind, lads. Stay behind, Jamie. Crwydriaid yn colli 2 gyfle. Hanfodol bwysig falle yn y 5 munud agoriadol. Advantage. Knock on Wanderers. Advantage, knock on Sam from Wanderers. Matthews. Oedd ar ben y bel ar y tir, y bel llac. Allan, mae hi'n dod mantais. Nedd, Miwl. Leave it 7, leave it 7. Chydig bach ddod i nabod i gilydd ar y tîr yma. Dwi'n meddwl na'r ddau wrthwynebwr, Lawrence Reynolds a John Crazy. Jamie Murphy sy'n anelu am yr yslys agosa yma. A braf clywed y dorf yn codi lleisiau. Mae'n ddiwrnod mawr i'r clybiau i gyd. Maen nhw i gyd yn mynd i fwynhau i diwrnod allan yma yn y stadiwm. O dyma ydi cymuned rygbi yn y gymuned. Mae'n dan o safon sydd ar lawr gwlad yn ein clybiau lleol. Ac y cyfle Pinnacle i gael chwarae yn ein stadiwm cenedlaethol heddiw. Roll. Jamie Murphy'n penderfynu cario'r bel ei hun, ffigio un ffordd, mynd i hun Bowen Davies. A mae allan o fan hyn i'r Crwydriaid. No hands. Y gic i lawr y cae, Justin James yn ddeallus yn gweld y gwagle. Modfedd yn bryn o'r linell gais y gic honna, rhoi llwythi o bwysau ar 3 ôl Thondu. Tro yma, Steffan Phillips. James ar bel allan. Lloyd Pike. No help, no, that's fine. Gale dod mewn i'r boced o safle'r cefnwr. Chydig o wagle. Yr ochr bellan ceisio. Dadlwyth o'r bel ymlaen aithi. A Crwydriaid unwaith eto yn colli rhyw hanner cyfle. Ie, y ddau dîm falle yn dechrau setlo fewn i'r gêm. Falle un o'r tro cyntaf ni weld y Crwydriaid yn cael cyfle i ledu'r bel. Okay, there's a mark, gents. Da ni gweld y fel hyn, Gale yn dechrau'r chwarae eto. Falle'r opsiwn o 2 yn erbyn 1, ond just y basol yna. Okay, Thondu, let's take a step forward, please. Mae manwl gywirdeb yn mynd i fewn hanfodol yn y gêm yma heddiw. Ie, Josh Batcup, da ni wedi gweld digon o chwarae gan ddyfod dros y blynyddoedd yn y Prem, bellach yn chwarae yn y Bencampwriaeth. Ac yn sicr, mae dylanwad o ar y garfan eleni wedi bod yn enfawr. Y Crwydriaid yn eistedd yn yr ail safle yn y gyngrair eleni yn llygadu dyrchafiad arall eleni. Ail osod y sgrym yn fan hyn gan y dyfarnwr. Justin, just legs underneath you, that's all, okay? Guys, we'll take it just a step over, right? Ie, fel o'n i sôn, y ddau dîm wedi chwarae yn erbyn ei gilydd dwywaith yn barod. Eleni, 1 buddigoliaeth i Llanelli, gartref a 1 buddigoliaeth i Thondu yn gynharach yn y tymor nôl ym mis Medi. 21 pwynt i 20 oeddi ar y diwrnod hwnna. Felly 1-1 yw hi, Eleni. Sgwni pwy fydd yn llwyddo i gipio'r fuddigoliaeth pnawn yma. Cysadleuaeth gyfartal yn y sgrym, allan i Thondu. Ar canolwr Sam Matthews oedd yna trone. Unwaith eto y capten Davies. Symud y bel tu ar asgell. Harry Morgan yn taflu bwysau am ddiffyn y bel. Jake Lewis. Angen ambell chwaraewr i dynnu fo i'r tir. A'r gic mewn i aceri o le gan Jamie Murphy. Am gic yw hon o fewn trwch blewyn yn aros ar dir y byw. A'r Crwydriaid nhw'n edrych i chwarae o'n ddwfn iawn yn ei hanner ei hun. Cic ragorol i allu mynd ar draws y cae i hitio'r gwagle ac i roi pwysau ar y Crwydriaid. Ie'r Crwydriaid nôl yn ei 2 ar 20 nhw am y tro cyntaf yn y gêm.
Still outside, still outside. Aros am y bêl, un bas, bat cup. Mae hon yn crymanu tu ar yr ystlys. Harry Morgan Keep yn retreating, dal Tony, hi. keep going back, Iestyn. Thank you. Cic fer dros y top a Jonathan George yn bwyllog yn galw'r marc. Amser i'r ddau dîm gymryd anad dylddofn. Ie, da ni ddim wedi gweld toriad yn y chwarae. Am y 10 munud cyfan sydd wedi'w chwarae'n barod. Amser i Crwydriaid jyst dal i nerfau chydig bach. Y gic dros yr ystlys. Agosa. Felly, tro cyntaf i ni weld Gap in. y ddau bac yn mynd ati yn y lein. A Jake Lewis yn bwyllog gyda'r bêl yn ei ddwylo. Iestyn Pope sy'n gwisgo Crys rhif 22. Yeah. Mae o yn chwarae yn y rheng On flaen. the arm, lads. On the arm. Yeah, on the arm, gentlemen. Penalty. Cic gos, pe ma'n un i'r Crwydriaid, Yeah, bas on ni'n the gweld arm. nhw'n mynd am y pist. Post. Sgwn Okay, ni, shot called. yn mynd am y pist hefyd. It was a... Jamie Murphy yn amlwg y ddau dîm yn parchu ei gilydd, eisiau dechrau adeiladu sgora mewn gêm tyngedfennol fel heddiw. Mae pwyntiau'n gynnar yn bwysig. Yndi, hanfodol bwysig a mae'r ddau dîm yn nabod i gilydd. Maen nhw'n gwybod beth yw'r her sydd o'i blaen yn y heddiw. Mae'n agos iawn, jyst wrth edrych ar y 10 munud agoriadol. Crwydriaid wrth gwrs wedi cael 2 gyfle am y pist, ond yn methu o drwch blewyn. Mae hon yn gig swmpus i Jamie Murphy. Ond i brofiad o wedi chwarae ar lefel rhyngwladol i'r Almaen. A dyna pam y gig yn hyfryd, yn gywir. Rhwng y pist, Thondu sy'n mynd ar y blaen yma yn y Principality. Crwydriaid Llanelli dim, Thondu 3. Ie, Thondu yn manteisio ar eu cyfle cyntaf nhw i fynd am y pist ag yn llwyddo. 3 pwynt i Murphy ag i Thondu. Yr ail ddechreuad, chydig bach yn lanach i ddeud y lleia i Thondu yn llwyddo i gasglu hi. A lawr y cae mae'n mynd, Gale. Okay, Wanderers, keep Mae'n going. mynd am y gic uchel, dydy ddim wedi mynd yn bell iawn o gwbl. Mae'n gic gos, cryfhad mae'n siŵr fydd hi i Nick Gale yn gweld knock braich y on and you're in dyfarnwr front, offside. yn cael ei godi ar ochr y Crwydriaid. A mynd, wel, ni'n mynd i ddyfalu bod nhw'n mynd am y gornel. Ond efo Nick Gale pwy o wyr, falle sef wedi bod yn awyddus i fynd amdani eto. Ond Jonathan George ar bêl yn ei ddwylo. A mae honna'n gig gywir i fewn i ddwy ar hugen. Thondu, cyfle fan hyn i weld y Crwydriaid yn y lein. All right, mate. We'll have a look half time. Dyma ni gipolwg arall ar cam sefyll i oed Steph Jones yma ne. Un rhad. Mae yna gyfle yma hyn i'r Crwydriaid gyda eu pac swmpus nhw i fynd i waith yn ysgarmes. Da ni wedi gweld yn gynnar iawn yn y 10 munud agoriadol bod y ddau dîm yn mynd am y gêm gicio hefyd. Ond y bêl gyda'r blaenwyr erbyn hyn. Mantais yw hi i Llanelli. Batcup yn aros am y bêl, y gic bwt yn cael ei atal gan linell dyn am ddiffynol Thondu. Yn y gic gos, pist neu'r gornel dydgu. Okay, 7. Ie, jyst edrych ar y chwarae Crwydriaid yn mynd i fynd am y gornel unwaith eto. Crwydriaid wrth gwrs, sgarmes symudol. A jyst chwarae'r amrywiaeth ymwybodol bod yna fantais a trio'r gic bot, gwerthreu. Ie, Crwydriaid wedi mynd am y lein unwaith eto. Lein wedi weithio yn hyfryd gan y Crwydriaid. Ryan Evans
Oedd ar frig honne. Mae'n dyn, mae'n agos y Crwydriaid yn croesi y gwyngalch. Cais cyntaf o rownderfynol y Bencampwriaeth yn mynd i'r Crwydriaid. Cymbyr debyg Rhodri Owens, capten y clwb, oedd yno i dirio, a fel bob capten cywir yn croesi ac yng nghefn y sgarmau symudol oedd hi'n edrych yn hawdd yn y bôn, ond oedd wedi osod yn hyfryd o symudiad y lein. Ie, a Crwydriaid yn penderfynu mynd am y gornel y tro hwn, y sgarmau symudol, un o'i cryfderau nhw fel tîm. A mynedd yn talu ffwrdd ac yn croesi y gwyngalch. Nick Gale, hyd yma, wedi methu pob cic, ond tro yma, mae o'n rhoi o rhwng y pist yn gywir. Nick Gale gyda'i bwyntiau gyntaf o'r prynhawn. Cyfle nawr i ni fynd lawr at Lloyd. Yeah, dwi'n Matt, a prif hyfforddwr Thondu, Matt Tatchell. Matt, it's been a very tight start to the game so far. First and foremost, how were the preparations coming into this game? Excellent preparations so far. The boys have worked really hard. We've had a good season leading up to this day. A really tough semi-final, and the emotions would run really high after that, but we had good prep ready for today, yeah. Yeah, and for those at home who may be not familiar with how Thondu like to play rugby, what is your brand of rugby in Thondu? Throw the ball around. We got a good set piece. It's just going to be tough today. We got a good set piece, and we like to play. Yeah. Well, what a day for chucking the ball about. Superb weather. Look at it. I mean, look at the support we've got. Yeah, and of course this must be massive for the community as well. How much does it mean to everyone in Thondu? Oh, it means so much. No, every single person, other players, coaching staff, the club, and the community just are so proud of the boys. Yeah, Matt, all the best for the rest of the game, mate. I'm sure I'll catch up with you later. Cheers, mate. Mae'n uchel yn yr awyr. Anodd gweld yng nghanol yr haul. Batcup unwaith eto gyda'r gic yn gwthio i tuag at yr ystys, ond Harry Morgan yn gwarchod i yn ddeallus. Un ffordd ffordd arall, Sam Matthews dangos chydig bach o sgil gyda'i draed o i greu bach o wagle. Sythu. Cic gos byw hi i Thondu. Sorry, Jenny, what was that? A mae wedi bod ambell gic gos gan y ddau dîm, dwi'n siŵr fydd. Okay, will do. Y tîm yn hyfforddi'n eitha rhwystredig gyda faint o giciau cosp mae'r ddau dîm wedi bod yn ildio yn ystod y chwarter awr agoriadol yma. Ie, mae disgybleth yn hanfodol wrth gwrs. Mae heddiw diwrnod mawr, mae'n anodd rheoli'r emosiynau falle chwarae yn y stadiwm. Okay, the TMO's happy with it. Very, very close, okay? Just the challenge in the air up there, okay? Ie, dyna fo Lloyd Pike yn troseddu fanne. Profiad gyda Llan ymddyfring, cipio tlws yr Indigo Prem. Yr uwch gyngrair, cwpl o flynedd yn ôl. Tafliad effeithiol. Tebyg iawn i be welwn ni gan y Crwydriaid i gynharach. Mantais yw hi i Thondu. Lawrence Reynolds yn troseddu. 7, side entry, 7. Ac yn byr debyg penderfyniad mawr yn fan hyn i'r arweinwyr. Maen nhw'n edrych fel petai nhw'n cael sgwrs bach sydyn. Mynd am y gornel, penderfyniad cywir ti'n meddwl, Gei? Ydy, achos gyda gic bach syml mor agos i linell y 5 allwch chi gael y linell mor agos a allwch chi i'r gwyngalch. Okay, let's take a step. Okay. Jamie Murphy yn ceisio codi ei dîm o ysbrydoli. O, mynd nôl i'r blaen, symudiad o'r i weithio i ffwr o'r maes ymarfer. Ddim yn gweithio y tro yna i Thondu, ond jyst flachiad o'r fath o greadigrwydd sy'n gan pac Thondu. Ie, symudiad bach neis, llinell sydyn ar bas bwt bach yn ôl tu mewn, jyst i newid siap y chwarae a trio herio'r Crwydriaid. Chydig rhy hir
y tro yna gan Jake Lewis. Felly fydd y Crwydriaid yn diolch bod Tondu yn gadael I dwy ar hugen nhw yn waglaw. Cic arbennig gan Gael yn fan hyn. Digon amser dim llawer o bwysau arno fo ac yn gallu clirio hanner y cae. Ie, mae sgil I ffwrdd o'r droed chwythau. Mae fel golwr pêl-droed bron iawn yn cicio'r bêl I lawr y cae. Gymaint o fetre. Mae cael chwaraewr dylanwadol fel Nick Gale yn mynd I wneud dipyn o waniaeth i'r Crwydriaid. You're all on. Uchel, mae hi'n mynd. Ond Lewis Jones wedi'w casgu yn penderfynu rhoi'r cic ar hyd y cae. Tuag at Harry Morgan. Gale yn pwyllo cyn I roed I dros yr ystlys ac ar ôl y gêm agos o cicio tennis da ni nôl I tua'r un lle hwn i'n gynt. Ie, Tondu'n ennill brwydr y gêm gicio yn fan hyn. Gael dan chydig bach o bwysau a falle'n hollti'r gic jyst chydig bach ar ochr allan I droed. Dyma Tondu yn dod chydig tu ôl i'r asgellwr Kane Woollerton. A nath o'i orau glas I gasglu hi, ond serch hynny yn taro hi mlaen o drwch blewyn. Cyfle i'r ddau dîm gymryd hoi fan hyn yn heilwen y Principality. Anamal, da ni'n cael tywydd mor boeth â hyn yma yng Nghaerdydd. Ond heddiw yma, mae'r ddau dîm wedi gwneud digon I heiddi gael rhyw funud bach I gael chydig o ddŵr yn ei system. Un gêm arall I ddod heddiw. Pontypridd yn erbyn Cross Keys. Heddiw yma yng Nghwpan yr uwch gyngrair. Fydd honne yn sicr yn gêm danllyd ac agos I ddeud y lleia. Ie, jyst edrych ar falle myfyrio ar yr 20 munud cyntaf da ni wedi gweld y gêm gicio. Ac o'n i'n gwrando ar hyfforddwr Tondu yn dweud bod nhw'n mwynhau chwarae'r bêl a'i lledu hi. Ie, digon dal I ddod. Dwi'n clywed bod Lloyd unwaith eto gyda cwmni ar ochr y cae. Yeah, dwi'n meddwl Sean Gale unwaith eto. Sean, what do you make of this game so far? Yeah, we started well. Unfortunately, we missed two kickable goals, to sort of edge in front. But our line-out drive was particularly good. But what you can't do is we're given a few too many penalties and losing a bit of the territorial battle. But as you say, we could just sort our discipline out a bit. Nick will get his kicking boots on, hopefully, play in the right areas, and the rest will look after itself. But in all fairness to Tondu, they put in huge pressure on us. They put pressure on the kicks. So, it's tough, but hopefully we're starting to get better a bit. And I know you might be biased, but what's it like to work with your son, Nick Gale, obviously, man of the match last year. He's got an absolute cannon of a left foot. What's it like? What's the dynamic like with your son? Yeah, Nick's, we've been together in Arbeth for over 10 years together, we were. The dynamic's good, it wasn't great this morning, there were two of us quite nervous, but yeah, Nick's doing really well as a coach, and, and his goal kicking, hopefully he'll improve a little bit, but the dynamics are no problem at all. Right, and for the rest of the half now, what's the game plan? We're halfway through now, you're in the lead, it's very close, but what would the messages be going onto the pitch be now? Well, obviously our driving line-out's been working for us, so obviously we've got to get in the right areas of the field, keep our discipline, we're giving a few silly penalties away, playing in the right areas, and when we're in our red zone, we've got to be accurate when we're in there, we've got to come away with points. Top man, thank you Sean, all the best mate, diolch yn fawr. Ie, sôn am un cefnwr sydd wedi chwarae ar y lefel ucha, dyma'n arall Lee Byrne. Mae o'n gwybod sut I chwarae ar benni gêm yma yn y Principality. Bydd Nick Gale yn gobeithio gwneud rhywbeth tebyg I nath o llynedd yn ffeinal. Adran 1. A Lee Byrne yn gynt yn chwarae I Tondu. Felly dwi'n meddwl bod fi'n gwybod pwy bydd o'n cefnogi am weddill y Prynhelm. Ie, Lee Byrne bach o role model pan o'n i'n tyfu fyny. Fo'n chwarae fel cefnwr. Hyfryd gweld o'n dod I gefnogi dîm lleol. Bale allan I Batcup. Un bach arall I Morgan.
O, dros y bêl gwaith. Gwych gan maswr Thondu, Jamie Murphy gyda'i ben yng nghanol ardal y dacl. Anamal da ni'n gweld maswyr yn mwynhau'r frwydr ar y tir. Ond Jamie Murphy yn taflu hun dros y bêl. Buddigoliaeth o fewn y gêm i Thondu am y gornel, a dyma ni eto arbennig dros y bêl. Ie, mae'n hyfryd gweld y rhif 10 yn mynd mewn i ardal y dacl hefyd a wneud gwahaniaeth. Rhoed cyfle Tail gunners, guys. Yeah, a thank you. chwarae yn ardal cywir i Thondu. Llanelli'n penderfynu peidio cystadlu am y bêl. Ond mae allan i Stu Young ar ei ganfed yn ddangosiad i'r clwb ar y llwybr tarw. George ar bêl hir tuag at yr asgell. Gwagle o flaen Woollerton. Cais i Thondu. Ac oedd hi'n bas hyfryd gan Jamie Murphy yn hepgor dau chwaraewr. Bron iawn tu ôl i gefner amddiffynwyr yn gosod y cais i Kane Woollerton yn y gornel. A dyna lefel Thondu, dyna y lefel mae Jamie Murphy yn chwarae a Woollerton yn sgorio un o geisiau symla'r tymor, ma'n siŵr. Ie, Thondu yn cael y cyfle yn ymosodol, y bas a'r dderchog am Murphy yn rhoi gwagle i Woollerton yn y gornel. Fel asgellwr, be well na pêl sydyn a gwagle Just wait, Jamie, they're just checking, okay? ar linell gais. No, I'm on to your decision, it's okay. Cefnogwyr Thondu wedi dotio gyda Kane Woollerton yn croesi'n y gornel. Ond fel o'n i'n deud, y bas gan Jamie Murphy, fo enillodd y gic gosb. Dwi'n meddwl bod o'n gobeithio gweld y bas net am y sbio ar y sgrin. Thank you. Yeah, it's fine. Thank you, Jenny. Dwi'n ei mas oedd y difarnwr tyledyn trio do fewn, ond mae'r gais yn sefyll. A chyfle i Murphy ychwanegu'r pwyntiau. Murphy yn pwyllo. Ond yn gwthio hi ychydig bach. Ddim yn gywir gyda honne, ond dwi'n meddwl allan ni ddeud bod Murphy wedi bod yn ran bwysig o'r sgôr yna i Thondu gyda ennill y gic gosb ban y bas ola yna i'r asgell. Thondu ar y blaen am y tro cynta. Crwydriaid Llanelli 7, Thondu 8 ar ôl rhyw 25 munud o'r gêm. Stay, lads, stay. Let's use! Touch. A gwaith digon taclus o'r ail ddechreuad. Gael unwaith eto yn codi hon yn uchel tu ar nenfwd yma yn y Principality. Mantais i Thondu a Thondu gyda cic gosb arall, a mae'n rhaid i ddeud mae'r Crwydriaid wedi rhoi nifer o giciau cosb i ffwrdd erbyn hyn. Dwi'n siŵr bydd tîm hyfforddi Crwydriaid Llanelli yn tynnu gwallt o'i pen yn gwylio hyn. Ie, Crwydriaid yn anffodus, just disgybles, pethau syml iawn. Dacl yn uchel, mae'n rhaid chi gadw yr uchder i lawr wrth gwrs. Mae'n addyfarnu tyledu yma heddiw hefyd wrth gwrs. Falle rhywbeth dydy clybiau ddim wedi arfer gyda nhw. That's it, Mark, gents. Dos yn y marc ar yr ystlys. Jake Lewis. Un chydig bach yn fwy syml gan Thondu un fan yna. Mynd un ffordd syth. A Josh Tatchell i fewn i'r dacl. Okay, yeah, just leave it. Lawrence Reynolds yn creu chydig o niwsans yn fan yn ystod ardal y dacl. Harry Morgan yn camu mewn i safle y mewnwr, ond y mewnwr ei hun, Lyndon Byrne, sydd yn cydlynu'r ymosodiad yma. Morgan yn ei chanol ei. Dyma nhw dod. Murphy.
cael ei dynnu'r tir gan Keelan Jewell. Okay, leave it now, leave it now. Alex George, y ffigiad yna Seven, mewn leave, i'r dacl. Y Bale yn rhowlio allan. Steph Lewis i Thondu. Okay, tackle now. Y Bale yn arafu chydig yn fan hyn. Yn y boced Murphy, mae'n mynd i ledeini hi. Un bas arall. Harry Morgan yn penderfynu cario hi mewn i ardal y dacl. Tackle, bro. No, six, leave it. Lloyd Pike yn ei chanol hi. Gwsi bach gan Alex George. Thondu jyst yn trio cael chydig bach fwy am rywiaeth yn ei ymosod nhw, dydyn nhw ddim yn mynd dros y linell. Fantais rhyw lawer. Nôl amlaen o un yslys i'r yslys arall. Ac eto. Ac ar ôl digon o gymalau gan Thondu yn y bôn y Crwydriaid yn gweithio'n galed. Yn cadw Thondu yn ôl ar gigosb yn mynd i'r Crwydriaid. Amddiffyn da gan y Crwydriaid. Yn rhoi pwysau ar Thondu, pwysio nhw neu gwthio nhw nôl. Be oedd yn neis gweld gan Thondu oedd i strwythyr nhw'n ymosodol, y pods yn gweithio'n dda. Yr ail strwythyr o yn dilyn y cymalau. Y gigosb eto. Reit o flaen y dyfarnwr. Mae Gale gyda'r gic o fewn rhyw fetr tu mewn i hanner Thondu. Ac yn anlwyddiannus, ond mae hwnna'n gic ddoeth gan Lindenberg yn defnyddio adlamiad y Bale. Okay, keep retreating, Wanderers. A Nick Gale, mae gic o'n mynd dros yr eslys, a dwi'n clywed cefnogwyr Thondu, maen nhw wrth i bodd gyda'r gic yna, a di Ifan ddim yn bell o gefnogwyr Thondu. Ifan, faint o sŵn maen nhw'n neud? Thank you. Mae hyn digon o sŵn da nhw ar y te Griff, ond na gwmwys be o'n i'n disgwyl. Mae'n gret i weld torf digon dech yma heddi yn cyfnogi i pentren wrth gwrs, ond mae'r ddoi dîm yn hynod o gorfforol. Mae'n gystadleuol mas allan ar y can, a felly dwi yn edrych mlaen am weddill y gêm. Sicr, pawb yn edrych ymlaen am weddill y gêm, a fan hyn a cefnogwyr Thondu yn codi eu lleisiau eto wrth i'w tîm nhw groesi'r linell fantais i fewn i'r 2 ar 20. Lindenburn yn mynd y ffordd arall. Woollerton sgorio'r y cais. Woollerton bron drwy'r bwlch yn cadw'r Bale yn fyw. Steph Jones. Thondu yn llygadu ei hael gais o'r gêm. Y Crwydriaid eto yn ceisio creu smonach yn ardal y dacl. Murphy, y bas fer, meiddi ambell amddiffynwr Sam Matthews. No, still in. Y Bale yno i Lindenburn ar y llwybr tarw. No, I'm happy with 6, I'm happy. Modfedd yn unig yn bryn i Thondu, troi a throithi ac yn croesi Jake Lewis, bachwr Thondu. Ac ar ôl ambell gymal yn bygwth croesi'r gwyngalch, y bachwr Jake Lewis yn y diwedd sy'n defnyddio ei bwer o i groesi am ail gais y prynhawn i Thondu. Thondu yn lledu'r Bale. Yn gweld y gwaglen defnyddio'r bwlch a jyst bod yn amyneddgar. A da ni wedi gweld Jake Lewis sawl gwaith yn cario yn yr hanner awr agoriadol. A'i gryfder a'i bwer o yn rhoi Thondu ar y blaen. Thondu ei hael gais o'r gêm ac wedi weithio'n ddar. Y toriad cynta'n dod gan Kane Woollerton. Ac ar ôl cyflymder y cefnwyr, pwer y bachwr yn ddigon i groesi y linell gais. Murphy wedi wrthynnu hi heibio ochr anghywir y postyn. Ond dyma ni'n gweld
y cais unwaith eto ar dorf. Wel, maen nhw'n mwynhau hunain yn yr heilwen yma yn y brif ddinas. Ar y Crwydriaid ar ôl chydig dros hanner awr ar ei hôl hi. A Dyfgi ar y cyfan, beth ti'n meddwl mae y Crwydriaid angen gwella mwyn dod nôl mewn i'r gêm i fod yn nesaf i sgorio? Dwi'n meddwl bod Crwydriaid wedi wneud yn eitha da yn amddiffynol yn rhoi pwysau ar Thondu, ond mae hymynedd nhw i chwarae drwy'r cymalau. Crwydriaid wedi colli falle 6 pwynt wrth fethu at y pyst, ond jyst chwarae yn yr ardaloedd cywir. No hands now, Thondu. Yeah, good, fine. Cadw'r bêl yn ymosodol. Okay, let's use. Stay, lads. Yn edrych am y gic uchel, mae hon yn croesi i fewn i'r 2 ar 20. Mae siŵr mi fydd Murphy yn galw'r marc. Ie, jyst enghraifft ar y gic yna, falle cic ychydig yr rhy bell. Dych chi eisiau gwneud siŵr bod yr asgellwyr yn gallu dilyn y gic, fel bod o'n gyfle cystadleuol. A'r siawns i ennill y bêl yn ôl. Cadw'r bêl yn fyw. Murphy gyda'r gic i lawr y cae. Mae'n edrych yn Simpson ar ei goes. Credu falle bod o gyda anaf ar ei goes. Mae'n rhaid ni ddeud mae'r boots yn mynd yn berffaith efo'r kit. Bwysig. Bob tro. Boots di i mi bob tro yn affodus. Y Crwydriaid gyda'r dafliad. Batcup yn dadlwytho. Dwi'n yn siŵr os oedd Lloyd Pike yn disgwyl honne. Allan tro hwn i Keelan Jewell. Y prop Penrhydd. George i Gale. Gale yn brwydro am bob metr. Mae'n gigos unwaith eto i Thondu dros y bêl. Wel, Ben Davies yn gael y camoliaeth gan ei gyd chwaraewyr. A cigos barall yn erbyn y Crwydriaid. Dydy pethau ddim cweit wedi bod yn mynd yn esmwyth iddyn nhw'n yr hanner cyntaf. Ie, jyst edrych ar yr safle ymosod. All Crwydriaid falle jyst cadw i dymder nhw chydig bach. Fel bod yna chydig bach fwy o opsiynau. Neu mae o'n gallu bod yn eitha hawdd i Thondu i amddiffyn. Gale anffodus yn cael ei ddal yn y dacl. Sgoriwr yr ail gais. Jake Lewis yn bwyd ar lein. Yn y boced. Yn ochr gamu, Murphy. Hanner bylchiad. Harry Morgan, un pas arall i'r asgell. Kane Willerton, cyflymder am y gornel, am dacl arwrol gan y Crwydriaid. Yn atal Thondu rhag croesi am ei trydedd. Ond unwaith eto, Thondu yn agos yn ymestyn amdani. Mantais i Thondu. O, dwylo sydyn yn darganfod yr asgell. Cais o'r safon ucha i Thondu. Stu Young ar ei ganfed ymddangosiad i'r clwb heddiw yma am ddiwrnod i wneud y ganfed ymddangosiad. A ffordd i goroni'r cyfan ydy Cais. Ie, mae Thondu wedi deffro, maen nhw wedi deffro'n ymosodol. Dyfarnwr yn mynd i gael sgwrs gyda'r dyfarnwr teledu am rhywbeth yma'n hyn. Sôn am the injury on 6 red. Gyswll gyda'r pen yn ystod y chwarae cyn y cais. Mae'r cais yn ddilys o beth da ni'n deall. It's on the screen for you now, Marcus. Nothing coming through yet, Jenny. Jenny Davies ar TMO heddiw yma, wedi gweld rhywbeth yma'n hyn. Harry Morgan, Harry Morgan yn mynd ben yn llythrenol gyda Lloyd Pike.
Dyfgu, beth ti'n meddwl o hwnna? Marcus, can you see? I can, thank you, Ie, mae Jenny. hwnna'n amlwg yn Guys, this is what I'm seeing. I'm ben seeing yn head erbyn contact ben, and got foul play. falle bod Tondu jyst yn newid cyfeiriad a da chi'n gweld y step bach into the na. contact. So for me, that takes it down from a red to a yellow card. Ond allwch chi Are ddim you happy dadle with bod that? hwnna'n Anything else from you, Jenny? Okay, let's have a look at this action. ergydiad rhwng y ddau ben. Yeah. So for me, there's a The tackler is always upright. yeah. Ie. He is. Lloyd For Pike. me, the actions of 15 Yn... blue. Ydy o'n gollwng i uchder digon o fan hyn, No, Dyfgu? for me, I've got clear Na, bending di- of the hips ddim and yn the knees by ymarnu. 6 red. Mae'n And then there's anodd, the mae gen last ti mitigation is the dip. Yeah. eiliadau'n unig. Yeah. Okay, you happy? Tondu Okay. newid y Okay. cyfeiriad y chwarae. Okay, 6. He has. So his head on head is it's head injury. Okay. So his meets foul play threshold. Okay. But for me, we have got a sudden dip from 15. Okay. So it is going to be a yellow card. Yeah. Was it just yellow? Okay. Yellow card. Thank you for checking. No, I appreciate that. Okay. Ie. Y dyfarnwr a'r chwaraewr yn gytun gyda'r penderfyniad yna. Lloyd Pike yn gwneud chydig o'r esbonio i'r dyfarnwr gyda y symud yn hwyr a ddim yn gollwng, ond Lloyd Pike oedd o'n disgwyl i Harry Morgan fod mor sydyn a hynny, a fel o ti'n deud, Dyfgu, ddim yn gollwng digon. A mae hyn yn mynd i fod yn 10 munud enfawr yn rownd derfynol y Bencampwriaeth yma. Dyfgu, ti'n gytun gyda'r penderfyniad? Ie, doedd dim byd yn ymosodol gan Pike, doedd dim byd arfwriad, jyst un o'r symudiadau sydyn. Ond mae'r rheol y dacl, mae'r rhaid gollwn yr uchder, a allwn ni ma'n hofio chwaith am y gais. Yn union, a chwarae, oedd hi'n chwarae gwych gan Jamie Murphy, y dwylo hyfryd cyflym i symud y bêl yn Halibalw, y cerdyn melyn. Dwi'n meddwl oedd pawb wedi anghofio am safon cais Tondu. Ie, oedd just yr pas bach sydyn yn yr air, neu just helpu'r bêl i fynd i'r asgell a Murphy i RYGBI yn y gornel. Ie, Crwydriaid yn mynd am y gornel, yn penderfynu peidio mynd am y pist. Fel welson ni yn ystod y 5 munud agoriadol gan Nick Gale yn Llanelli i fynd amdani, ond ar ôl methu dwy, y Crwydriaid yn newid i meddylfryd ac yn penderfynu y gornel yw'r opsiwn amdani. Ie, opsiwn cywir, mae Crwydriaid angen pwyntiau. 5 munud cyn yr ail hanner, neu 4 munud o weddill. Rodri Owens yng nghefn y sgarmau symudol. Mae dal yn symud yn effeithiol i'r Crwydriaid, ond ail ymdrech Tondu yn llwyddo i rwystro y sgarmau symudol rhag rhuthro ymlaen. Eto yn gweithio'r bêl yn ôl yn effeithiol, ond wedi dwy'n hi, a mae Tondu yn ceisio mynd yr holl ffordd. Un bas i'r... O, mae'n mynd i droed Stadiwm. Morgan yn ail gasglu hi. Gale tro yma yn gafel yn y bêl, ond mae o'n penderfynu rhoi cic i lawr y cae. Ond dwn i ddim sut lwyddodd Tondu i ddwyn y bêl yn fanne. A mae'n rhaid deud yn ystod y sgarmau symudol yn dwyn y bêl. Dwi'n credu Steph Lewis dyma ni yn gweld i. Okay, time off guys, we've got player down. Ie, sgarmau symudol. Dwi'n meddwl oedden ni'n dal yn edrych ar y sgarmau, so Tondu wedi rhuthro fyny'r cae. Ie, os ych chi'n tynnu'ch llygad i ffwrdd am eiliad, os ych chi'n methu Steph Lewis yn dwyn y bêl yn rhedeg hanner y cae. A mae o'n cymryd Alan Dyfofn fan hyn chwarae teg. O'n i ddim yn meddwl bod o'n mynd i lwyddo i fynd yr holl ffordd, ond yn ddoeth yn ceisio mynd am y bas hir tuag at y chwaraewyr. Falle chydig mwy cyflym efo Stadiwm a Harry Morgan ar y ffordd i lawr y cae.
sôn am Harry Morgan. Mae Harry Morgan yn derbyn chydig o driniaeth ar ei benglin chwyth. Gobeithio bydd y cefnwr dal i fynd am weddill y gêm. Un gêm arall i ddod prynhawn ma ar S4C. Pontypridd yn erbyn Cross Keys yn rownd derfynol Cwpan yr uwch gyngrair. Felly gnewch eich hunain yn gyffyrddus i wylio honna hefo ni hefyd. Nôl i Cwpan y Bencampwriaeth. Crwydriaid Llanelli 7 Tondu 19. A cyn y gêm, dwi'n siŵr basau ambell un yn credyn ar Crwydriaid oedd y ffefryn yn edrych ar y tabl. Ond mae'n rhaid ni ddeud ydy mae Tondu wedi bod yn ardderchog. Ydy, a jyst teimlo bod gynnwch chydig bach fwy i'w gynnig yn ymosodol. Maen nhw wedi defnyddio'r pac cry sydd gynnyn nhw, y blaenwyr a lledu i weld yr asgellwyr ar y bel. Thank you. Gael yn penderfynu rhoi'r bel dros yr ystlys agosa yma. Nick Gael ddim cweit wedi tanio yn y Principality fel nath o llynedd yn arwain i dîm o'i fuddugoliaeth enfawr llynedd yng Nghwpan adran 1. Gwrthdrawiad yn y canol gan Batcup a Jake Baker yn cyfuno. Ond eto, Tondu yn edrych i fynd drwy'r cymalau. Jake Lewis wedi tasgu'r bel ymlaen ac yn mynd â hi tuag at yr ystlys ochr gamu dwywaith. Mae'r bel dal yn fyw rhywsut neu gilydd. Gyflem fan hyn i Crwydriaid os allus nhw ailgylchu'n sydyn. Mynd am y gic. Mae Jonathan George, Harry Morgan wedi casglu hi. Ac yn adlamu unwaith cyn croes i'r ystlys. Ddim y gic brydferth erioed, ond mae wedi gweithio. Mae Morgan yn edrych nôl ar ei ben glin. Dwi'n meddwl bod o'n tynnu y tap i ffwrdd. Diolch cweit yn symud yn gyffyrddus ar hyn o bryd. Ie, fel cefnwr mae Morgan di neud dda i ddarllen y chwarae a bod yna'r amser, ond falle ddim y gic gorau, ond yn rhyddhau y pwysau Tondu. Yeah, just take a step one. Thank you. Rodri Owens, capten y Crwydriaid, sy'n mynd i fwyd o'r lein. Fo gyda sgôr cynta'r gêm i'r Crwydriaid. A'r unig sgôr ar ôl y drosgais yna. Mantais arall i Tondu. Felly cyfle i drio beth. Gwrthdrawiad mawr yn y canol. Josh Tatchell yn penderfynu sythu. Bel allan. Medd y dyfarnwr. Ond fydd Tondu. Yn fan hyn, fy nhw ddim isio cadw'r bel ar dir y byw. Dim mwy. Ond mae nhw'n dal i fynd. Kane Woollerton yn bylchu, yn cadw'r bel yn fyw. Ond maen nhw'n dod yn nôl i ganol y cae am y gic gosb i Tondu. Reit yng nghanol y cae. Y tackle yn uchel. Medd y dyfarnwr. Jamie Murphy yn dod draw i gasglu'r bel. Hang on, lads. Yeah, we're in the red. We're in my time now, yeah? Y dyfarnwr yn No shot, yeah? ail ddweud. Okay, shot called, lads. Maen nhw'n mynd i fynd amdani, waw. O'n i'n meddwl os oedd ti'n mynd i ofyn i fi, o'n i'n meddwl siŵr falle fydden nhw'n mynd am y gornel jyst i gofio bod ni. No. I was talking to you and Jamie at the same time. Neu bod Tondu yn hanner ei hunain. A werth sôn hefyd bod chydig o wynt yn y stadiwm heddiw bod hi'n edrych yn hynod o braf. Mae rai fi ddeud, ar fi weld Jamie Murphy, yr hen ben, mae wedi bachu rhyw hanner metr hefyd, sgwni os fydd hynny yn gwneud y gwahaniaeth. Thank you, Jenny.
they've checked it shoulder on shoulder, right? Jamie Murphy yn pwyllo, y dorf yn tawelu. Wel, yn anffodus, do ddim yn agos. Na, gwaith dda, falle. Ie, dyna ni am yr hanner cynta. Thondu sydd ar y blaen yma yn y Principality. 3 cais gan Jake Lewis, Stu Young a Kane Woollerton. Fydd angen i'r Crwydriaid daro nôl yn yr ail hanner, a mae honna'n sicr yn mynd i fod yn hanner i wylio. Aroswch efo ni ar ôl yr egwyl fer. Croeso nôl i Stadiwm Principality, Cwpan y Bencampwriaeth i ni'n canolbwyntio arni ar hyn o bryd. Crwydriaid Llanelli yn erbyn Thondu, ac ar hyn o bryd Thondu sydd ar y blaen o 17-8 yn erbyn Crwydriaid Llanelli. Crwydriaid Llanelli gafodd y cais cynta'r capten Rodri Owen, y bachwr yn tirio, ac yn ei rhoi nhw ar y blaen, ac o'n nhw'n edrych yn ddigon cyfforddus, ond mae Thondu wedi taro nôl. Drychwch ar y bas yma gan Jamie Murphy yn creu i cais cynta nhw i brofiad rhyngwladol yn dangos i ddoniau
A Thondu, wel dim ond nhw sydd wedi bod yn ddi wedyn ni. Y bachwr Jake Lewis yn tirio am I hael gais nhw, ond nhw'n edrych yn gyfforddus tu hwnt. A ma nhw wedi ychwanegu trydydd cais hefyd. Crwydriaid Llanelli, lawr I 14 dyn, felly mae yna dalcen caled yn ei wynebu nhw. Y sgôr fel o'n i'n gweud, 17 I Thondu, 8 I Crwydriaid Llanelli ag Ifan. I ni mwynhau hunain yn y tywydd braf yma. Sgwn I a fydd Crwydriaid Llanelli yn edrych ar ddechrau'r gêm nag yn meddwl, wel, wnaethon ni golli cyfleoedd, ambell I gic at y pist, 6 pwynt posib, a falle'r dechrau gwael yna wedi taflu nhw. Ie, twtch yn wallus gan Llanelli, a fi'n credu welon ni camgymeriadau anghyfarwydd gan chwaraewyr hanfodol Llanelli, felly oedd e'n dipyn o glatio nhw ddim yn gallu mynd ar y blaen yn gydnara, enwedig yn gemau mowr fel hyn yn ffeinal. Chi moyn ei siŵr bod chi'n cael y dechreuad da na, dechreuad perffaith na, a pam chi yn cael cyfle I ychwanegu at y sgorfwrdd, chi moyn adeiladu pwysau trwy wneud siŵr bod y sgorfwrdd na just yn tican dros o'n anffodus I Llanelli, o'n nhw wedi cael dechreuad gwael. Mae angen iddyn nhw daro nôl. English language commentary available on the red button, ond yn Gymraeg nôl yn ni at Dyddgu a Griff. Diolch Cats, nôl syth mewn iddi. Thondu yn rhoi yr crwydred ar y droed ôl, ar yr hanner y crwydred ar ei ôl I. 7 pwynt I ddeunaw. Ar yr egwyl. A debyg I stori'r hanner cyntaf, Chris Gale yn ddwfn yn ei hanner ei hun yn mynd am y gic. Ie, Crwydriaid dan bwysau eto. Gale yn cael nhw chydig allan o drwbl, jyst I ryddhau y pwysau. Chydig. Y tafliad yn gywir unwaith eto, Thondu yn mynd un ffordd ar bêl. Yn adlamu Stu Young. Stu Young yn sgwario. Lindenburn y mewnwr, dal yn ceisio I orau symud y bêl, ond yn dwy'n y bêl a'n rhoi kick spiral lawr y cae. Jack Hart. Cynta iddi, Josh Tatchell. No, he's going down, lads. He's always going down. Stay, gents. Let's use. Thondu, ambell un o'r chwaraewyr Dow yn cyrraedd yn ôl. Yn llawer o frys. Un y ddau o'n nhw. Ie, Tatchell yn neud o dda fan'na, doedd yna neb adre I Thondu. Crwydriaid yn trio manteisio ar y gwagle. Nick Gale gyda lot o wagle o'i flaen o yn mynd am y gic fer yn darganfod Jamie Murphy. Lawr i'r tir gan Jack Hart. Ac eto, Lindenburn yn brysur. Release now, Wanderers, release Wanderers! Dacl. Lawr y cae mae'n mynd, tuag at Jonathan George yn hytrach. Josh Batcups yno. A mae o'n gweld gwagle. Morgan yn gwarchod y bêl, mae'n adlamu. Yn ffafriol I Morgan. Sy'n ceisio rhyddhau'r bêl. Never on ball! Never on ball! Y dyfarnwr yn deud bod dim trosedd yma ne. Morgan ar bêl. So mae Iestyn Pope. Stay. Let's use! Pwyllo unwaith eto, gêm gicio. Mae wedi bod yn rhan fawr o'r gêm. Nope. Don't play it. Nick Gale, y bêl I Batcup yn hir tuag at Hart ar yr asgell chwith. Un yn erbyn Kane Woollerton yn fuddigol yn y frwydr fach na rhwng y ddau asgellwr. Ie, just yn ymosodol. Edrych ar chwarae Crwydriaid Llanelli. Young ar yr asgell. Just yn oedi rhyw eiliad. Everything is being checked, so I don't need you 14. Check. We've got Jamie Murphy yn cael chydig bach o driniaeth ar ei goes. Neu gael hoi fach ar y cae, mwynhau hyd allan yma yn y Principality. Cofiwch, mae'n y gêm arall I ddod ar ôl hon. Cross Keys yn erbyn Pontypridd
A dyna nhw'n cerdded pasio'r tlws. Maen nhw'n gobeithio cipio Prynhawn yma. Pontypridd. Maen nhw hefyd yn yr adeilad. Maen nhw'n cynnesu fyny o fewn dim. A'r ddau dim yn ysu i sicrhau buddigoliaeth yma yn y Principality. Cic uchel. Unwaith eto'r frwydr rhwng Kane Woollerton a Jack Hart ar yr asgell i'r Crwydriaid. Yn un reit ddiddorol wrth i ni weld Justin James tro yma ar gic. It's a knock-on into touch is an option. Gan ni'n sgwrsio nesod yr hanner, mae'r gêm gicio di bod yn ffactor mawr yn y gêm ar y cyfan. Dwi'n meddwl yn deg i ddeud na Thondu sy'n rheoli hi'n well. Ydy mae'r ddau dim wedi dod â'i gêm cicio heddiw. Mae e hefyd yn ddibynnol pwy sgen ti ar y cae wrth gwrs hefo y gêm gicio i gynnig. Blue 7. Fyddwn ni'n hoffi gweld chydig bach mwy o rygbi ymosodol cadw'r bel. Blue 7, substitute. Ie, os ych chi'n pendroni pwy sy'n newid ymlaen i'r cae. Lloyd Pike ar ôl y cerdyn melyn. Oedd o wedi treulio 10 munud yn y gell gosb. Am beth newid i'r ddau ddyn. John Penpraise yn mynd i ffwrdd o'r cae. I Thondu wrth i ni weld Mason Hughes dod ymlaen i'r cae. A ser yn y gêm yn ystod rownderfynol Cwpan adran un llynedd. Josh Weeds ymlaen. Fydd o'n gobeithio gwneud tipyn o wahaniaeth Prynhawn yma. Ie, Hart yn fanna ar yr asgell yn gyfforddus ac hyderus o dan y bel uchel. Wel, Weeds yn safle y mewnwr. I gico'n cael ei daro lawd. A dyma fo eto, Josh Weeds yn gweld y gwagle. Tu ôl, Harry Morgan. Morgan eto yn gwarchod y bel yn effeithiol. Keep coming, Wanderers, keep going, 17. Crymanu, am gic. 50-22 for me. A mae'n 50-22 yn ôl y dyfarnwr a'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella. Okay, red 7. Dyna gic, y gic fyddana ar gic 50-22. Ac o be da ni'n deall, yr wythwr Steffan Phillips gyda'r gic i Crwydriaid Llanelli. A mae'n rhaid dweud, ar ôl sawl cic y ddwy ffordd, yr wythwr sydd wedi rhoi y cic orau i fewn Prynhawn yma. Ie, hwnna ydy'r orau yn yr 46 munud agoriadol. Cic anodd o ongl eitha tyn. Yn roed y Crwydriaid mewn lle da. Ie, safle addawol, mantais i'r Crwydriaid. Yn ôl y sôn, Steph Lewis yn troseddu. Batcup ar bel yn y boced i Weeds. Weeds yn ceisio i llicho hi allan tuag at Gael. Fe ddawn ni'n ôl am y gic gosb. Mae'n gynnar yn yr ail hanner. 11 pwynt rhwng y ddau dîm. Dyfgu gyda rhywun fel Nick Gael ar y cae, ti'n meddwl ydy'r pwyntiau mynd i fod yn bwysig neu mynd am y gornel? Ie, fydd o'n ddiddorol gweld y gornel. Maen nhw yn mynd i fynd amdani tro hyn. A mae yna gyfle perffaith i Crwydriaid Llanelli. Cyfle cyntaf allan yr ail hanner. Keep switched on here, okay? Ie, wrth i ni weld y drosedd unwaith eto. Y Crwydriaid ar y linell 5 medr. A'r capten Rhodri Owens. Mae hwnna'n rhy hir gan y capten i lawr y cae. Mae'r gic yn mynd ac yn rhedeg ar ei hôl hi. Y blaen asgellwr. Ac allan tuag at Sam Matthews. Wel, o un pen i'r pen arall. Mae Thondu wedi sgorio ei pedwaredd. Mae'r cefnogwyr wedi ffrwydro yn yr eisteddle. A Sam Matthews yn croesi
yn y Principality, ac ar ôl i'r Crwydriaid fynd am y gornel, y dafliad yn rhy hir, ac o fewn fflach, mae Thondu yn mynd o un ochr i'r ochr arall ac yn sgorio cais. Crwydriaid mewn lle perffaith i drio cael pwyntiau ar y bwr. Maen nhw ar ei holi wrth gwrs. Just chydig yn anlwcus fan hyn. Ond y cyflymder gan Matthews, y gefnogaeth i beidio roi fyny. Chi byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd mewn unrhyw sefyllfa ar y cae. Matthews yn ar flaen y gad. A'r hediad hawdd dros y gwyngalch. Newid gyda'r ciciwr yn fan hyn, wrth i ni weld Josh Tatchell yn mynd am y pist. Ond mae'n rhaid dweud, pob clod i Mason Hughes na ddod i ffwrdd o'r fainc ychydig funudau yn ôl. Y gwaith caled gan Mason Hughes yn cwrso'r bêl, yn rhoi pwysau ar Josh Weeds a Nick Gale. Dyna greodd y cais yna, a dyna sydd wedi diddannu cefnogwyr Thondu. Diolch yn hawdd dod ffwrdd y fainc ac syth fewn i gêm sydd mor gorfforol, gêm sydyn. Ond Mason Hughes yn profi hefyd i allu fo ar y cae. Wel, Thondu, maen nhw wedi chwarae yn wych ac yn gwneud y mwyaf o bob briwsionyn. Weeds. Mae angen i hwn gael ei ddanedd i mewn i'r ornest yma. Wrth i ni weld Jonathan Jones yn sgipo hi allan tuag at Bat Cup. Mae'n rhydd unwaith eto. Y Crwydriaid yn rhoi hanner cyfle i Thondu ddwyni eto, yn dod tuag at yr asgell agos yma. Bat Cup tro yma ar y tu mewn i Nick Gale. Yr ymosod yn dechrau rhedeg allan o stêm yn fan hyn i'r Crwydriaid. Lawr yr ochr dywyll. Yr ail reng, Jake Baker yn mynd am y dadlwythiad. Mi ath i dros yr ystlys yn y diwedd gan y clwb. A cyfle fan hyn i ni fynd draw at Lloyd, sydd eto yn ei chanol hi. Pwy sgen ti, Lloyd? Reit, dwi ma gyda legend the game, Lee Byrne. Lee, it's all right up here, isn't it? Oh, mate, you know what? It's a great atmosphere. Two of my clubs. My first club, Crwydriaid Athletic, first game unfortunately lost, and Thondu in the second game. So, yeah, really, really weird to be here. But yeah, it's a great atmosphere as well. I got to be honest. Didn't fancy a run out today, no? Oh, do you know, I presented the jersey to the Athletic this morning, and after the team talk and listening to the boys, I was like, I was ready to put my boots on. Then I walked down the stairs. I was going down sideways, and I thought, yeah, my knees are gone, so no. So you see the games today for Bridgend and for Thondu. How big are they for the community? Oh, mate, it's grassroots rugby. It's where I started. Where a lot of players my generation started, and I don't think if I hadn't started at these clubs, these community clubs, and get into where I got to, I think I don't think I would have. And today epitomises that. You look at the crowd, and some of these players won't get a chance to come back again. Some of them will. But what a great day, and I think it's really important that the WRU keep putting on days like this, and I know they've moved it to the Saturday now as well, which probably helps a lot of people as well with weekends, and I think it's a great day out. Yeah, I spoke to Matt Tatchell earlier. He said that they like to chuck the ball about Thondu. Are you impressed with what you've seen so far? Yeah, mate, Thondu looked really well disciplined and drilled. My old mate Ian Boobier is involved there from Scarlets as well. Yeah, I think they're looking good at the moment. Obviously, Crwydriaid Athletic were probably favourites going into that game. Didn't quite work for them, discipline, probably let them down. But fair play to Carnarvon, they travelled down this morning, and they stuck together, and their crowd, their fans as well, mate. To travel all the way down as well, 5.5 hours or whatever it is. It's great. So I'm just really excited to be here, to be honest. Brilliant, Lee. Thank you for your time, legend. Nice one, mate. Top man. I appreciate it. Yeah, braf clywed gan Lee Byrne yn fan hyn mwynhau y prynhawn yma yn y Principality. Am ymgeipiad gan Steph Lewis, ac ar ôl ni weld i gyflymder yn gynharach yn y gêm tro yma, mae yn mynd i fwynhau pob un eiliad o'r cais hyfryd
gan Steph Lewis. Mae wedi bod yn ddylanwadol ar hyd y cae i gyd, ond yn llwyddo i ddangos i gyflymder o yma yn y Principality am ddarlleniad gan yr wythwr. Steph Lewis, take a bow, just darllen y chwarae, y barod am y rhynggypiad perffaith ac am gyflymder. Mae o yn bras gamu, mae gynno fo'r cyflymder i fynd yr holl ffordd. Cais unigol arbennig. Steph Lewis. A'r dathlu. Mae'n rhaid ei, mae'n siŵr bod o ddim wedi dychmygu base fo'n sgorio cais tebyg i hynny bore yma. Digon amser i ddathlu cyn croesi y llinell gais. A mae o wedi bod yn un o'r ser prynhawn ma i Thondu. Anamal falle ti gweld wyswr yn sgorio cais. Beth oedd hi? 60 metr. Am brofiad, am gyfle, am gais. Steph Lewis. Mae hon yn un bydd Steph Lewis a'i deulu a'i ffrindiau yn edrych arno am flynyddoedd a blynyddoedd. Y sgôr, Crwydriaid Llanelli 7, Thondu 20, ddim 23, ond 32. Okay, that's more! Right, use this now, bound. Mae Crwydriaid angen danos cymeriad. Let's use your inside. inside. Mae 5 munud ar 20 ar ôl o'r gêm yma. Ar hyn dwi'n ddeall, oedd y Crwydriaid ar reoli yn y rownd gynderfynol o 26 o bwyntiau ar ôl gwta awr. Felly, mae ganddyn nhw'r sbarc yna, mae ganddyn nhw'r dyfal barhad, ond maen nhw angen rhywbeth i roi gobaith iddyn nhw. Hon yn edrych yn uchel, a sa hon yn gallu bod yn gerdyn melyn hefyd. A falle dyma y sbarc sydd ei angen ar y Crwydriaid. 4 blue. Okay, Sam. Y capten. Step back inside his court. He has, okay. It's round the neck, okay. You have 10 minutes for that. Okay. Just after that. Yes. Have you seen him coming in? They'll have a look, okay. All right. 10 munud yn y gell gosb. Fydd hi i gyd capten y tîm Bowen Davies. Sorry, Ted. Dydy ddim yn dacl dda iawn. Allu di ddim dadle hefo penderfyniad dyfarnwr tacl hynod uchel y fraich rownd y gwddw. Allwch chi ddim cael get away fe tacl fel hyn yn y gêm heddiw. Ac yn... Do you want me to have a look? No, just have a word with him. Okay, thank you. Fel bod cipolwg yn fan hyn ar drosedd arall wrth i ni weld Morgan yn dod mewn ar dan. Drop by your own player. Step back foot. Mae'r dyfarnw'n hapus felly ymlaen â ni a'r Crwydriaid wedi gwastraffu cyfle arall yn nwy ar hugen Thondu. Y dacl gan Mason Hughes. Dyma hi'n dod tuag at yr asgell. Woollerton yn sgwario. Batcup yn cael rhybydd gan y dyfarnwr i ryddhau. Yn rhedeg ar hyd y cae yn lle'n syth ymlaen. Blaen asgellwr Ben Davies, ond Sam Grabham, cyd-gapten y clwb, sydd i ffwrdd o'r fainc yn cario yn fanne. Mae hwnna chydig yn hwyr gan Weeds, ond y ddau chwaraewr yn hapus gyda'r ornest. Gale yn cael ei lorio gan Stu Young. Torf Thondu sy'n mwynhau pob eiliad yma yn y Principality ar hyn o bryd. 11 offside. Y dyfarnwr Andrew Mule yn deud bod Stu Young yn cam sefyll. Okay. 11, you're in front of the kicker offside. Cyfle i'r Crwydriaid fynd nôl mewn i ddwy ar hugen. Thondu, ond mae'n rhaid deud dydy lein y Crwydriaid
ddim wedi bod yn gweithio 100%. Ie, mae yna gyfle perffaith i Crwydriaid Llanelli yn fan hyn. Cic i'r gornel. Llinell. 13. 5 metr. Just be careful of going in after the... O'r gwyngalch. A hefyd gan gofio bod Thondu lawr. Blue, 2. I 14. Blue, 2. Yeah, but hold there, okay? Aled, if you can just hold the throw, please. Bachwr Thondu sydd yn gadael y maes, chwarae teg, Jake Lewis. Yeah, thank you. Wedi bod yn ddylanwadol ar hyd y cae, yn gweithio'n galed, a wedi llwyddo i groesi am gais y Crwydriaid, sydd o fewn 5 metr. Thondu yn ceisio brwydro am y bêl, yn anghyfreithlon medd y dyfarnwr. Lloyd Pike yn aros amdani, sgwni allu ddo wneud yn gywir am ei gamgymeriad yn gynharach. Am ddiffyn Thondu yn gwthio nhw'n ôl. Weeds yn mynd, Weeds yn croesi. A mi fydd y dyfarnwr teledu yn cael digon o ddylanwad ar y penderfyniad yma. Bydd hi'n edrych fel bod Josh Weeds wedi llwyddo i wasgu hun dros y linell gais. Ie, dyma ni Weeds yn mynd. Mae Rongl yn anodd i weld. I'm going to get you the best angles now. Yeah, if we can go back, guys. Nick. Yeah, it's Jamie Murphy. Murphy yn ceisio i ore i stopio honne. Dwi'n meddwl bod pawb yn cael golwg agos iawn, a mae honne'n un amhosib i weld yn Mark, is the best angles I can give you. Okay, so my on-field decision stands in that I've got no clear evidence that there is a grounding, so the ball is held up. However, 10 is in an offside position when he tackles, therefore penalty try, yellow card. Okay, Sam, okay, so I've got no clear evidence of the grounding of the ball. It's held up. However, 10 was in an offside position when he tackled the ball, so it's a penalty try and a yellow card. Yellow card as well. Okay, 10. Okay, so yellow card. Mae hon yn benderfyniad mawr i hawn yng nghyd-destun y gêm. Murphy sydd wedi bod yn tynnu'r tanau drwy'r prynhawn, ag Jamie Murphy sy'n mynd i ffwrdd o'r cae i Thondu. Wrth i ni weld Weeds yn trio mynd am y cais, a mae'n amlwg yn rhwystro. Murphy'n amlwg yn cam sefyll. Weeds yn neud y ddau fanteisio ar y cyfle hynny, y canlyniad perffaith i Crwydriaid cais. A Thondu lawr i 3-10. Wel, mae'r 5 munud nesaf yn mynd i fod yn bwysig gyda Thondu lawr i 3-10. Maen nhw'n ceisio ailgediad yn y bêl o'r aildechreuad, ond y Crwydriaid sydd yno gyda'r bêl. Weeds allan i Lloyd Pike. Mae'n ddyn ychwanegol yn rhywle i'r Crwydriaid os tasen nhw'n gallu darganfod y gwagle. Gale yn cael ei warchod gan Sam Grabham. No, he was committed, gents, he's committed. A gan ddiffyn Thondu, maen nhw angen bod yn drefnus yn fan hyn. Yr eilydd Jamie Harris. Weeds ar y bêl. Thondu yn brwydro am y bêl. Ben Davies. Pike, Gale. Ond ni'n credu bod yna hanner cyfle iddo fo fylchu'n fanne. Ond Thondu yn llwyddo i frwydro am y bêl. Stay. Weeds eto yn safle y mewnwr yn ddylanwadol. Yn cario'n gryf ar yr asgell, Liam Gully. A'r Crwydriaid yn gwneud gwaith da i groesi'r linell fantais gyda bob cymal yn agosach i'r llinell gais. Ac yn mynd tro yma,
Yr ail reng o fewn. Trwch blewyn o'r linell gais. Yn brwydro am y bêl. Woollerton yn gwthio y Crwydriaid ychydig am yn ôl. A Thondu mantais i'r Crwydriaid. Y dynion mawr sy'n cadw'r bêl. Weeds yn gofyn amdani. Allan y basir yn agosach at y pys. Mae'r dyfarnwr eisiau gweld o'n eto. A mae'n mynd i fod yn agos. Time off. You got anything there, Gracie? No. Okay. Jenny, I'm going to have to come back to you. Yr eilydd. Elgan Morgan. Okay. Looking for a clear grounding by red. On the field decision is held up. I don't have a clear grounding by red. And if so, we'll come back to a penalty for offside. Sorry, not rolling away. The on-field decision is held up. Held up. I'm checking grounding. Thank you, yes. Dyma ni'n gweld o eto. Ie, Elgan Morgan. Good for Yn me, amlwg. Try score. Yeah, I'm happy with that, Gyda'r Jenny. ongl yna gobeithio Try i'r score. dyfanwyr. Mae'r dyfarnwr yn hapus wedi gweld i unwaith. A wedi sylweddoli fod hi'n gais. Elgan Morgan. Sydd wedi dod i ffwrdd o'r fainc. Ser yn y gêm wythnos dwytha yn ei gêm gyngrair nhw'n erbyn Crymych. A mae o wedi dod ymlaen i'r cae i geisio ysbrydoli y Crwydriaid i ddod nôl yn y gêm. A sgwni os allan nhw'n neud o eto ar ôl dod nôl o fod 26 pwynt ar ei ôl hi yn yr rownd gynderfynol. Maen nhw'n brwydro i ddod nôl yn y gêm. A cyfle i'r chwaraewyr gael hoi am chydig o ddŵr. Cyfle i ni gael chydig o hoi i gael tamed o ddŵr achos da ni'n mynd lawr at Lloyd. What's the timings on the... Dwi'n meddwl that Sean Gailey unwaith eto. Sean, it's been a mental last 10 minutes. The comeback's on, isn't it? Yeah, obviously, first half we was very, very disappointed. We weren't at the physicality we needed to be, but obviously they got 2 yellow cards now. We let them in for another try, but as you say, the last couple of minutes, we've been on fire, so just hope we can carry it on and it's game on. But at the moment we sort of got the energy levels and we've got enough to do it now. But the boys are going well now, and we'll see how it goes. It's going to be a funny old 20 minutes. Yeah, and of course, the last in the semi-final, you were 26 points down at this point, and you came back. The boys are not. The boys know how to dig in. Is what I'm trying to say. Yeah. As I say, they were great against Beda. You know what I mean? But we've done it once, but to do it a second time would be miraculous. But at the moment, you've got to back our players. We scored 2 tries in the last 5 minutes. Obviously they're down to 13 men, and anything can happen. Mate, it's cup final rugby. Anything can happen. All the best, mate. Cheers, Sean. 21 blue. Ie, da ni'n gweld un o'r chwaraewyr sy'n y gall gosb ar hyn o bryd, Jamie Murphy, yn ceisio codi lais o'r fainc. Siŵr bydd o'n wallgo gyda fo'i hun bod o wedi ildio cais gosb, wedi derbyn cerdyn melyn. Ac Thondu erbyn hyn, dal ar y blaen, ond 11 pwynt rhwng y ddau dîm. Chydig llai na 20 munud i fynd. Dwi'n meddwl bod hi'n deg i ddweud mae hon yn mynd i fynd lawr i'r funud ola. Ydy, disgybleth. Thondu di bod chydig y siomedig, 2 gerdyn melyn. Cyfle i'r Crwydriaid sgorio 2 gais mewn cyfnod byr. Stay. Crwydriaid Llanelli'n ddofn yn ei hanner ei hun. Ddim yn mynd i fynd am y gic. Maen nhw isio mynd drwy'r cymalau a mynd drwy'r dwylo. Am ddiffyn Thondu, maen nhw'n gweithio mor galed yn fan hyn i gael bylchynau, i rwystro unrhyw obaith am fylchiad. Unwaith eto'n gweld y potensial i fynd o amgylch ardal y dacl, Jake Baker. Sythu gan Ike. No, lift, let's leave now. Stay 22, stay. Ffigio o'n mynd i hun, Elgan Morgan. Sgoriwr y cais, diweddara. Nick Gale, tackle enfawr, anerthol gan Stu Young. A sgellwr Thondu, Steffan Phillips. Bat Cup yn sgwario
Steffan Lewis gyda'r dacl. A mae di mynd ymlaen gan y Crwydriaid. Rhwystredigaeth yn amlwg ar chwaraewyr y Crwydriaid. A mae'n y gyrff yn bob man gan y Crwydriaid. Okay, 20 blue. Yeah, make sure we have a bat cup yn gollwng y bêl. Penalty, okay? But just be careful. Okay. 3 chwaraewyr y Crwydriaid ar y tir yn derbyn triniaeth ar hyn o bryd. Y gêm yma'r ail o 3 heddiw. Mae Pontypridd yn erbyn. Cross Keys, Cwpan yr Uwchgyngrair. Mae hwnna dal i ddod heddiw yma. Felly, aroswch lle ydych chi i ymuno efo ni ar gyfer y gêm ola prynhawn yma. Ond Cwpan y Bencampwriaeth rhwng Crwydriaid Llanelli a Thondu yw hi yma ar hyn o bryd. A cyfle ni gael barn gan Ifan Phillips. Ifan, mae Crwydriaid Llanelli wedi dod nôl mewn i'r gêm. Sut ti'n meddwl mae'r ddau dîm yn mynd i fod mewn i'r 20 munudol yma? Ie, mae'n gret i weld Llanelli yn taro nôl. Maen nhw wedi cael bach mwy o lwyddiant gyda'r meddiant a'r tiriogaeth. A maen nhw wedi bod yn eog pan maen nhw yn cyrraedd o 2 ar 20 a ddim bod quite digon clinigol yn rhoi pwyntiau ar y bwrdd, ond yn y 10 munud, 15 munud diwetha, maen nhw wedi bod digon cywir i gallu gael pwyntiau ar y bwrdd yna. Felly fi'n siŵr o ran Llanelli Wanderers y pwysigrwydd o dal sôn i'r bêl, mynd trwy'r cymalau a trefel gwasgu Thondu i wneud camgymeriadau, a fi'n siŵr bydd 20 munud nesaf yma yn un 20 munud cyffroes. Ie, sôn am yr 20 munudol yma, pen ar y bloc, pwy ti'n meddwl sy'n mynd i fynd amdani? Dwi'n mynd i mynd am Llanelli Wanderers yn ceri. Maen nhw'n mynd i ddod pen a gael dod nôl. Maen nhw wedi bod ar y llwyfan yma tro ar ôl tro. A fi'n credu yn y gemau mawr, mae tîmoedd mawr a unigolion mawr yn camu'r llwyfan. Braf, diolch Ifan. Mae'n ddiddorol clywed Ifan yn meddwl bod y Crwydriaid am wneud i unwaith eto. Fe honnau'n stori a hanner yn dod o fod ar ei ôl hi. O gymaint o bwyntiau, a wedi bod lawr i 14 dyn i hunain. Bas fo'n anhygoel i nhw ddod nôl mewn i'r gêm a'r cipio'i. A just i feddwl, ar 11 mi oedd hi'n 7 i 32 o ran pwyntiau. Mae Crwydriaid Llanelli yn dod yn ôl, mae Thondu lawr, chwaraewyr wrth gwrs efo'r cardiau melyn. Mae bob dim yn bosib. Go on, lads, go on. Thondu, camgymeriad enfawr, camgymeriad a allai fod yn ddeud mawr erbyn diwedd y gêm, yn enwedig gyda Thondu i lawr 2 chwaraewr. Gareth Lindenburn y mewnwr yn sleisio honna dros yr yslis, allan ar ei ben felly ar Crwydriaid gyda cyfle fan hyn i fwydo. A dyna fydd tro ola Lindenburn ar y bêl, a fydd o'n mynd i ffwrdd yn hynod siomedig gyda'r gic yna. Ond mae'r fainc yn mynd i fod yn hanfodol i Thondu am weddill y gêm, yn bod wedi colli 2-1 am 10 munud. Bydd y fainc angen dod â digon o egni. Bydd, a jyst edrych ar y chwarae, mae angen codi'r tempo ychydig. Jyst i gadw momentum y gêm. 15 munud mawr ar ôl. Yn dwy'n y bêl yn y lein. Thondu a lawr y cae. Mae hi mynd i ffwrdd. Mae Gael yn gweld gymaint o wagle. Mae ras yn agos. Dyma'r Crwydriaid yn dod. Yn llamu am y bêl. Stu Young. A mae o'n ffodus iawn bod o wedi casglu'r bêl. Oedd hi'n hanfodol bod o'n llwyddo i gael ei ddwylo fo arni gynta, a mi nath o. Thondu yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Lawr y cae gan Liam Gully. A Thondu yn llwyddo i atal y Crwydriaid yn fan hyn, ond Nick Gael yn brofiadol yn gweld y gwagle a ras bron yno i Lewis Jones. Ie, Gael yn gweld y gwagle. Y gêm gicio'n do fewn eto.
Ond Tondu nid y dda i ddelio hefo'r pwysau. Thank you. Tafliad y Crwydriaid. Ac unwaith eto. No hands, no hands. Crwydriaid Llanelli yn creu trwbl yn y lein. Dyn nhw ddim wedi llwyddo i roed. Wel, i gael y gorau allan o'r safle gosod yna heddiw. Weeds ar y bêl yn ffigio'r siswrn, yn cadw i'n fyw. Mae honna wedi mynd ymlaen. Ac amser yn tician i Crwydriaid Llanelli a Tondu, Torf Tondu sy'n codi ei lleisiau. A maen nhw'n mwynhau. Lloyd, ti ar ochr y cae, pwys gen ti? Yeah, dwi'n meddwl Simon King, isa ffordd o'r Tondu. Right, Simon, you've had a great game so far. The gap is starting to close. What are the messages going on right now? Well, the messages are carry on with what we've been doing. You've got to give Llanelli Wanderers credit. They've come back into the game and there's no doubt all the momentum is with them now. A couple of disciplinary problems we had there and we paid the price for it. So hopefully when we get back to full complement, we can get back to basics and carry on. Is that discipline something you've struggled with this season, or do you think it's the occasion? No, we've been very, very good, to be honest. Our discipline and defence has been, one of the best in the division, and we're hard on it, and at the moment I don't know what the decisions were, but it happens. Yeah. Back up to 14 now. Not long left on the other yellow card. How do you see out this game? Well, as I said, go back to playing territory, play in the right areas of the field, and make it difficult for them to get into the areas they want to be, and that's our challenge now. Brilliant. All the best, Simon. Thank you very much. Top man. Tondu nôl i fyny 4-11 felly wedi goroesi'r gweitha ohoni. Nôl byddai dwylo ar y bêl yn paratoi i lawnsio ymosodiad. Y Crwydriaid ar y bêl yn bachu hi. Yeah, isolated 20 on ball. Ac unwaith eto cyfle i nhw fynd lawr y cae. Sam Aic dros y bêl. Ar y Crwydriaid o droed Gael yn edrych tu ar dwy ar hugen eto, ond mae'n rhaid i lein y Crwydriaid wella. On the line, mate. Are we inside the 22? Yeah, amddiffyn da gan Crwydriaid. Yeah, we'll put red or online now. Just i ennill y bêl yn ôl, rhoed Gael yn rhoed Llanelli mewn lle ymosodol ar y cae, ond mae'r rhaid cael y safle gosod i weithio. Elgan Morgan, mae honna'n gywir. Batcup yn dadlwytho i'r dyn. Nath lwyddo i ddwyn y bêl. Gwaith anhygoel yn amddiffynol i Tondu dros y bêl. Ben Davies a gyda'r Crwydriaid nôl yn nwy ar hugen. Tondu, mae honna yn gigos enfawr yn feddyliol i'r ddau dîm. Ie, falle cyfnod allweddol yn y gêm. Crwydriaid yn ymosod, ond Ben Davies i Tondu yn gadarn dros y bêl. 6 red. Ar I draed. 6 red. Good. 1 blue. Chwarae teg. Mae o wedi bod yn ei chanol hi. Drwy'r prynhawn sgwni be fydd yn mynd drwy feddyliau'r chwaraewyr yma. Ar hyn o bryd ni'n gweld Jake Lewis, sgoriwr un o geisiau Tondu ar y fainc. Jamie Murphy, nôl ar y cae. Am fi fydd o'n dod â digon o brofiad nôl i'r cae i Tondu. Yn mynd mewn i'r 11 munud olaf yn y gêm. Ie, mae Murphy yn ben profiadol yn tîm Tondu. I gic wedi bod yn ddefnyddiol yn llif y chwarae heddiw. He's the club captain. I know he is, yeah. 11 pwynt yn gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Falle bydd y ddau dîm yn edrych am fynd at y pist eto'n enwedig. Tondu wrth i'r cloc fynd yn agosach
i'r 80 munud. Falle bys y 3 phwynt arall yn ddigon I selio'r fuddigoliaeth. Cic uchel yn fan hyn. Gan Liam Gully. Yr eilydd. No hands, no hands, no hands. Ymlaen i'r cae. No clear lift. Weeds. Yn tasgu tuag all yr asgell bella. Cefnogwyr a tîm hyfforddi y Crwydriaid. No hands, no hands. Yn flin gyda'r dyfarnwr am y dacl. No, it's a dip there, lads, dip. No hands, 6. Ben Davies eto yn ei chanol hi I Thondu. Ond dyma'r Crwydriaid yn dod, Bat Cup yn sgwario. No, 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 no. Sam Grabham, cyd gapten Thondu. Ar y llinell darw. Elgan Morgan, Mantais. Weeds yn mynd am y gic bwt. Yn cael ei rwystro, ond mae'n gic gosb yn fan hyn i'r Crwydriaid. Chyfle arall I fynd i'r 2 ar hugen. Y ddau dîm wedi brwydro am bob metr yn y gêm yma. Mae Thondu wedi llwyddo I oroesi cyfnod caled. I lawr I 3-10. A maen nhw nôl I 15. A mi fydden nhw'n gobeithio am ddiffyn am I bywyden fan hyn. Justin Pope sy'n mynd I ffwrdd o'r maes. Y prop plentyn. Felly, coes y ffres I Thondu, Cohen Lewis. Y Crwydriaid. Yn ochr gamu. Ceisio creu cyfle. Elgan Morgan yn torri'r dacl. Yn croesi y linell fantais. Weeds. Maen nhw o fewn trwch blewyn o'r gwyngalch. Cam sefyll. Y bel allan tro hyn I Josh Batcup. Mae'r fantais dal yno i'r Crwydriaid. Y bel yn tasgu allan o ardal y dacl. A mae fydd y dyfarnwr yn dod â ni nôl o flaen. Y pist, cic gosb i'r Crwydriaid. Guys, have you got anything... They're looking, lads. They're looking. Penderfyniad mawr man hyn i'r arweinwyr. Maen nhw'n gosod offside. It's going on. Fel petai nhw'n mynd am y tap. Allan mae hi'n dod. Weeds gyda'r bel yn sydyn. Mae o'n troi, mae o'n tirio. Josh Weeds. Mae o wedi gwneud tipyn o wahaniaeth i'r Crwydriaid ers dod mlaen i'r cae. Ei ail gais o'r prynhawn y Crwydriaid. O fewn 6 pwynt Di Thondu erbyn hyn. A mae'r gêm yma yn troi unwaith eto. Weeds yn dod ymlaen, dyna ti chwaraewr I ddod ymlaen o'r fainc. Just y penderfynol. Try is good. Y cylch droi. Ac yn gwneud hi'n anodd iawn I Thondu am ddiffyn. They've checked it, it's all good. Y gic yn gywir. Sam, they've checked it, it's all good. Nick Gale. 4 pwynt rhwng y ddau dîm. 7 munud sydd I fynd rhwng y ddau dîm. Cefnogwyr Crwydriaid Llanelli yn codi eu lleisiau. Maen nhw wedi ysbrydoli gan yr 20 munud diwethaf yma gan eu harwyr lleol nhw. 7 munud ar y cloc, 4 pwynt rhwng y ddau dîm. Dyma be mae'r gêm gymunedol I gyd amdano. A da ni'n gallu gweld angerdd cefnogwyr Thondu o fyny fan hyn. Pob un o'r cefnogwyr selog ar ei traed yn dathlu'r gic gosb yn eb. Ben Davies eto. Shot called. There's the mark there, Jamie, okay, mate? Thondu yn bod yn ddiogel yn fan hyn. Ac yn mynd am y pyst, am y pwyntiau.
Tondu'n gadarn dros y bêl. Cydweithio hefo'i gilydd. Moment allweddol arall, y sgôr mor agos yma. Mynd am y pist. Yw'r opsiwn cywir. Murphy yn llygadu hi. Murphy yn cymryd bob un eiliad posib i bwyllo yn fan hyn i fynd amdani. Murphy felly i ffwrdd o'r tŷ. Mae hon ddigon hir, ond ddim yn gywir, felly 4 pwynt sydd dal rhwng 22 lads. y ddau dîm. Fydd hwnna, wel, sgwni os byddwn ni'n edrych yn ôl ar y gic Cenefel, y gic dyngedfennol, gyda Jamie Murphy yn methu i ffwrdd o'r tŷ. Yn uchel, mae hi'n mynd, ond ar hyd y cae, Elgan Morgan yn aros amdani. Murphy dros y bêl. Dyfarnwr yn hapus gyda'r frwydr. No, dip in, always dip in. Unwaith eto, Tondu'n edrych i droi hi. Murphy yn ei chanol hi. No, fine. Rhydian Morgan yn gwarchod y bêl. Elgan Morgan gyda'r bêl, maen nhw'n sgipo hi tuag at Batcup. Batcup unwaith eto yn penderfynu cadw gafel ar y bêl. Okay, tackle, release down, blue. Llanelli'n dechrau symud o un ochr i'r llall. Ddim yn gwneud llawer o fetre. Weeds yn uchel. Gwaith da o dan y bêl. Ben Davies. Okay, fine, fine. Ball is available. Ie, Tondu dan bwysau fan hyn. Mae'r Crwydriaid yn rhoi popeth tuag at yr eiliad ola. Mae'r ddau dîm yn anghytuno'n llwyr yn fan hyn, a'r ddau dorf o gefnogwyr. Tondu'n meddwl nath i adlamu ar y cae. Crwydriaid Llanelli yn meddwl nath i allan ar ei phen. Anodd deud. 5 goals, 5. Ond yn bwysicach na dim, penderfyniad y dyfarnwr oedd bod hi wedi mynd allan ar ei phen. Felly, tafliad i'r Crwydriaid. Elgan Morgan yn bwydo. Dyn nhw ddim cweit wedi bod 100% o'r llinell heddiw yma. Mae honne dydy ddim yn edrych y dafliad dela, ond mae wedi gweithio. Weeds allan i Batcup. Batcup fel tren. Yn taflu hun mewn i ardal y dacl. Weeds unwaith eto yn mynd i hun. Murphy dros y bêl. Dyfarnwr yn deud wrth Murphy gad i lonydd. Tro ma'n cario yr eilydd Sam Ike. Mantais i'r Crwydriaid. Digon o le ar yr asgell agosa. Penderfynu mynd tuag at yr ystys bella. Adlamu unwaith, mae wedi gollwng gan Tondu. Maen nhw wedi llwyddo i roed i lawr dros y linell gais yn y diwedd. Ben Harris ar y bêl, fe ddawn i nôl i'r gic gosb. Yeah, okay. Scrum 5 call, carry back over. Ie, Crwydriaid yn manteisio ar y mantais a trio'r gic. Tondu dan bwysau. There's the mark, gentlemen. Steph Lewis ddim cweit yn gallu delio hefo'r bêl. Wel, mae hon yn mynd i fod yn funud a hanner enfawr. Crwydriaid Llanelli gyda'r sgrym ar llinell 5 medr Tondu. Mae Tondu wedi brwydro am ei bywydau yn ystod yr ail hanner. Mae lawr i 3-10. Ond Crwydriaid Llanelli wedi dod o fod 25 pwynt ar ei hôl hi i fod o fewn 4. I'm happy with Tondu. Sgrym bwysig. O bosib sgrym bwysig ar tymor i'r ddau bac.
Crouch. Mae'r dorf ar ei traed wrth i Weeds baratoi i fwydo. Weeds. Y bel i Bron. Yno i Jonathan George yn bylchu. Y Crwydriaid am fynd drwy'r cymalau, drwy'r blaenwyr. Maen nhw yno yn pwyllo'n aros amdani. Yn fflat, Morgan! Crwydriaid Llanelli wedi sgorio eu 5 cais nhw o'r gêm ac o fod 25 pwynt ar ei hôl hi. Y Crwydriaid sydd ar y blaen yma yn rownderfynol Cwpan y Bencampwriaeth. Ac y munud ola y gêm wedi dwyn y fuddugoliaeth. Y sgôr i ennill y gêm gan Elgan Morgan. Am foment i'r Crwydriaid. Mae'r dyfarnwr yn dal Nick Gale rhag mynd am y gic. Red knock on before placing the ball for the try. In the ruck, sorry, leading before the try. Just having a look for the knock on, lads, okay? Dyfarnwr TMO wedi... I'm just getting the angles for you now. Thank you. Cael sgwrs gyda Andrew Mule yng nghanol y cae. Mae'n sôn am y bel wedi daro ymlaen cyn y gais. Sgwni os na honna. Anodd gweld. Nothing clear and obvious. Stay with your on-field decision. Okay, lovely. Thank you. Cais yw hi. Torf Crwydriaid Llanelli yn mynd yn wenfflam yn yr eisteddle. Thank you. We've got time to play, lads, okay? We've got time. Nick Gale yn rhoi ddi dros y pys. Time to kick off. Mi fyddwn ni yn gweld ail ddechreuad yn fan hyn am orffeniad i'r gêm. A cyfle fan hyn yn sydyn i sôn am ser yn y gêm, 8wr, Thondu. Ser yn y gêm yn mynd i Steph Lewis, ond am berfformiad hefyd gan Crwydriaid Llanelli i ddod yn ôl i giro yn yr eiliad ola. Dyma ni, gic ola, wrth i ni weld Murphy yn rhoi di i Jonathan George. George dros yr ysglys bella. Crwydriaid Llanelli wedi dod nôl o fod 25 pwynt ar ei hôl hi. 32-7 oedd y sgôr yn ystod yr ail hanner i Thondu. Thondu yn edrych yn gyfforddus, ond mae'r Crwydriaid wedi brwydro tan y funud ola, a Elgan Morgan, y seren i ffwrdd o'r fainc i'r Crwydriaid, yn sgorio 2 gais. Josh Weeds hefyd wedi sgorio 2, a'r Crwydriaid rhywsut wedi dod nôl i gipio'r gwpan yn y Principality. Crwydriaid Llanelli 35, Thondu 32, am fuddugoliaeth i'r Crwydriaid. Boes bach am gêm unwaith eto. Oedd Crwydriaid Llanelli ar eoli o 32-7, ond rhywsut maen nhw wedi ennill hwnna o 35 i 32. Ifan, siwt? War y teg nhw. O'n i'n meddwl oedd yr eilyddion oedd ar y fainc i Llanelli, o'n nhw wedi creu tipyn o argraff ar y grêm hefyd yn anffodus i Thondu, oedd i disgybleth nhw wedi gadael nhw lawr eitha tipyn, ond war y teg i Llanelli Wanderers, fel tîm da chi o hyn darganfod ffordd a chi byth yn rhoi ffidil yn y to yn anunion ben at Llanelli Wanderers, felly war y teg nhw, a ni wedi cael ei ddyddanu ma heddi o ran gemau, ni? Boes bach do. Tom, Thondu falle neuog o dynnu trod oddi ar ysbardyn, ond nhw'n edrych mor gyfforddus yn yr ail hanner yna.
teg I beth oedd Ifan yn gweud ynglyn â disgyblaeth yn amlwg pan gath y doi garden felen, a fi'n credu newydd arddull chwarae gyda Crwydriaid Llanelli. Nhw'n dechrau lledaenu'r bel yn bach yn fwy, yn lle mynd i'r awyr a cicio yn fwy, nhw'n dechrau trial cyflymu'r bel. Elgan a Josh Weeds oedd ar y fainc yn cyflymu pethau, a fi'n credu mwy, bydden ni falle'n dathlu mwy beth nath Crwydriaid yn dda na beth nath Thondu falle ddim wneud yn yr ail hanner. Newn ni wneud hynny yn y man, ond mae gyda Lloyd gwmni yng nghanol y dathlu. Reit, cwestiwn bach amlwg, ond Nick, Gael, sut wyt ti'n teimlo? Mae bach yn anhygoel, anodd I gredu I ddechrau, ond wnaethon ni'r un peth yn y rwng gynderfynol, 19 pwynt I ôl, a wnaethon ni'n fwy anodd eddi, so na, just falch taw ni sy'n mynd gyda'r cwpan eto, so hapus. Ond beth mae hwnna'n dweud amdano chi fel tîm? Chi'n gallu digo mewn yn erbyn pam chi'n stryglo a dod mas gyda'r buddugoliaeth 2 waith yn ylynol? Mae lot o gymeriad yr tîm yma. Ni'n gwybod pan wnaethon ni dewis y tîm oedd fainc cryf gyda ni. So, oedd e ddim bod mor anodd I ni, ond na, falch dath y boes mlaen a wneud job yn dda. Nick, wyt ti'n ffantastig heddiw, da iawn ti, ewch I joio. Da iawn boi, diolch yn fawr. Maen nhw'n mynd I joio, dyn nhw. Mae'r cefnogwyr tu ôl I ni ar ben I digon. Hyd yn oed cefnogwyr Thondu sydd uwch ein pennau ni. Maen nhw'n cymeradwyo I chwaraewyr ni hefyd. Mae rai fi ofyn, Ifan, falle bod rhai tîmau a dycnwch a chymeriad ynddyn nhw. Wnaethon ni weld Llanelli, Crwydriaid Llanelli wneud union yr un peth yn y rownd gynderfynol, a welon ni nhw y llynedd yn ennill cwpan adran 1. Maen nhw'n gwybod sy'n ennill fan hyn. Yn sicr, fi'n credu mae ennill yn habit yma. Llanelli Wanderers yn sicr yn gwybod siwt I ennill. Maen nhw'n dîm sy'n dîm tyn iawn, a maen nhw'n barod I brwydro am ei gilydd. A wnaethon ni weld tro ar ôl tro, falle, o'n nhw wedi taro ar y drws na'n agos iawn i'r llinell, a falle rai cwpl o weithiau yn euog o fod ddim quite digon cywir a mynd dros y llinell gwsg yna, ond oedd pwysau, y meddiant, dibaid gan Llanelli Wanderers wedi dwy'n ffrwyth yn erbyn diwedd, a oedd amddiffyn Thondu yn dechrau gwnegu, a wnaethon ni weld y pwysau yn dwy'n ffrwyth erbyn diwedd y gêm na. Tom, o ti eisiau canolbwyntio ar be nath Crwydriaid Llanelli yn dda, I ti, be wnaethon nhw gystal yn yr ail hanner na? Fi'n credu nhw'n dechrau cyflymu'r pêl yn nhw'n creu, so oedd y gwaith nhw'n wneud yn ardal y dacl pan nhw'n cario'r bêl, a hefyd oedd mwy nag un opsiwn i'r llinell i'r un pryd, so oedd e'n gwrthod I Thondu I gael fel 2 taclwr yn erbyn un ymosodwr. Oedd Weeds yn dod ar redwyr mlaen oddi wrtho fe, Elgan Morgan, Jake Bacon, a nhw'n mynd trwy tyllen llinell amddiffynol Thondu, chwarae ar ben nhw wedyn creu cyflymder pêl, a wedyn oedd hwnna'n tynhau llinell amddiffynol Thondu a creu gwagle mas yn bach yn fwy llydan, ond beth wnaethon nhw'n rili dda hefyd, oedd unwaith geithon nhw'r cyfle I ymosod yn agos I llinell Thondu, o'n nhw'n naill lle dod I ffwrdd gyda pwyntiau ceisiau, neu o'n nhw'n creu gymaint o bwysau a gwasgedd, oedd disgyblaeth Thondu yn troi mewn I cerdiau a ciciau cosb. Ni'n gallu cael rhagor ymateb achos mae ser yn y gêm gyda Lloyd. Dwi'n meddwl Steph Lewis ser yn y gêm, wrth gwrs Steph, o ti'n chwarae'n anhygoel heddiw yma. Fi'n gwybod mae'n anodd I gymryd, ond o ti'n prowd o'r boys I gyd? Obviously fi'n gutted efo'r result, ond chwarae teg I Llanelli, ni wedi cael y second half yna, ond dod yma, cynrychioli'r tref o'r tîm, ond fi'n bles iawn, ond gutted efo'r result, ond Wrth gwrs, ond y canlyniad, chi dal yn gallu edrych nôl ar y profiad yma gyda atgofion melys? Mae hyn wedi bod yn proses, fi wedi clymyd blynyddoedd, ond hyn yn just, efo'r crowd y pethau, fi'n just hapus ni'n gallu cael y cyfle yma. A ti'n gweld y gymaint o pobl yma yn cefnogi chi, faint mae'r gêm yma yn golygu i'r cymuned a'r tîm yma? Mae'n masif, ni wedi couple o blynyddoedd yn ôl, oedd ni'n stryglo, ond I troi y gwmpas fel hyn nawr, yn dod i'r stadiwm, mae'n more proud. Wel, ti'n gwybod beth mae hwnna'n credit I ti, Steph, ser yn y gêm, da iawn ti, boi. Diolch. Oedd na gais unigol gwych iddo fe, yn dod chwarae teg iddo fe'n rhedeg holl ffordd ar draws y cae. Diddorol clywed be oedd Lloyd yn dweud fyna ynglyn â'r straeon arbennig sydd gan bob clwb rygbi. Maen nhw'n unigryw yn dyn nhw. Felly mae cael bod yma heddi, bod nhw wedi colli, mae'n meddwl gymaint i'r gymuned gyfan, nid dim ond i'r chwaraewyr sydd ar y cae. Fi'n credu beth sy'n bwysig hefyd yw bod bechgyn ifanc, mae 'da fi 2 o fechgyn I fi nabod yn tîm dan 13, Harris Jones a Jake. Maen nhw'n chwarae I tîm Thondu, ond mae'n neis I nhw gael boes yn y clwb heddi sydd yn model y rôl I nhw, dim falle ser y byd rygbi a chi'n gweld nhw'n y 6 glan, ond boes lleol, a mae clwb Thondu wedi creu model y rôl mawr I nhw eleni. Ni'n gallu cael chydig o gwmni hefyd, fi'n meddwl, ar y ffordd. Mae Steph Phillips yn dod
Na, falle ddim. Wel, ydy yn dod? Falle bod yn dod ato ni. Ni gobeithio cael beth ymateb. Steff, ti'n gallu clywed ni? Odw. O, gwych. Ti'n dod ato ni studio. Diolch, Steff. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Achos fi'n gwybod, a dweud y gwir, nes di at Ifan ar ochr y cae yn do i gael gair, achos o ti'n poeni bod y dyfarnwr ddim yn hapus ar cae sola. Na, fi'n siŵr oedd y galon yn mynd bryd heddi, oedd ei? Ie, yn union. Oedd yn galon yn mynd. O'n i'n gobeithio am rhyw inside information o Ifan. A oedd e ddim help o gwbl o dde? Na, nawr fi'n dod i clustio mewn. Pa gwyno, mae pawb yn gwrando ar cyfarwyddwr. Llongyfarchiadau am frwydr nôl. O chi ar reoli o beth? 28 o bwyntiau o le ffindwch chi fe i ddod nôl? Achos chi wedi gwneud i o'r blaen yn y rownd gynderfynol? Do, wnaethon ni yn y rownd gynderfynol. A wedon ni dan y pist ar ôl sgwrodd yr wythwr. Byddai'n stori go iawn i gweud ar ôl heddi. So, o'n i jyst yn concentrato ar jyst wneud pethau'n iawn. So be, fi'n mynd i adael ti fynd, achos mae chi'n mynd i godi'r cwpan. Ond cario ymlaen i siarad yn ni, oce? Mae hwn yn gymleth, ond cario ymlaen i siarad yn ni. Tra bod ti fynd. Dyn i fi, cofio. Fi'n siŵr bod e'n gallu gwneud dau beth, fi'n siŵr. Steff, mae hwn yn foment fawr i ti. Siwt ti'n teimlo? Odi, mae'n gwych. Ar ôl blwyddyn diwetha, oedd e'n taith i ddod nôl yma. So, mae'n pleser i fod yma to a i ennill. Hwna'n meddwl popeth i ni. Siwt chi'n mynd i ddathlu heno? Dyna fe fi eisiau gwybod. Wel, falle gewn ni cwpl o drinks yn Gyrdydd. Ni aros lan, so falle gewn ni cwpl o drinks sensible. O, da iawn, falch o glywed. Dych Steff, diolch yn fawr iawn i ti, mwynha'r seremoni, a beth am i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu ni am y seremoni. Ie, braf clywed gan y ddau wythwr, oedd Ben, Prynhawn ma, Steff Lewis i Thondu i seren y gêm, a Steff Phillips yn ddylanwadol i'r Crwydriaid yn yr ail hanner. A mae'n rhaid dweud, Crwydriaid yw'r tîm sydd byth yn rhoi'r ffidil yn y to. Dydyn nhw byth yn teimlo fel bod nhw wedi colli'r gêm, achos dwyweth yn y rownd go gynderfynol a'r rownd derfynol wedi dod nôl o fod ar ei hôl hi i gipio'r fuddigoliaeth. Rodri Owens nath ddechrau y gêm gyda cais cynta, y gêm i'r Crwydriaid. Ac yn y diwedd, y Crwydriaid yn dod nôl o fod ar ei hôl hi o 25 o bwyntiau. Maen nhw wedi cipio y tlws am yr ail flwyddyn yn olynol. Mae'r Crwydriaid wedi dod i'r Principality a wedi sicrhau y fuddigoliaeth. Pencampwyr Cwpan y Bencampwriaeth, Crwydriaid Llanelli. Am gêm gan y Crwydriaid wedi dod nôl o fod ar ei hôl hi. Fy nhw'n mwynhau y dathliadau heno yma yn ennill Cwpan adran un llynedd, ennill Cwpan y Bencampwriaeth eleni y Crwydriaid sydd wedi concro unwaith eto yn y brifddinas. Ie, llongyfarchiadau enfawr i Crwydriaid Llanelli, enillwyr Cwpan y Bencampwriaeth. 2 gêm wedi bod, ond mae yna un arall i ddod. Cwpan yr uwch gyngred, Pont y Prif yn erbyn Cross Keys. Mae hon yn addo bod yn un dda hefyd. Pidwch chi am yn bell. Dewch nôl ato ni ymhen 2 funud am ragor o ddathlu a 1 gêm arall.